Tere hommikust, head kolleegid! Alustame oma tööga. Alustame Riigikogu täiskogu teise istungjärgu esimese töönädala teisipäevase istungiga. Ja kõigepealt on võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Palun, Vabariigi Valitsuse esindaja, proua Heili Tõnisson. Austatud juhataja, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab täna 2 seaduseelnõu ja esitab 11 Riigikogu otsuseelnõu. Esimeseks, Ühendkuningriigi Euroopa Liidust välja astumisega seonduv liiklusseaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust majandus- ja taristuminister Taavi Aas. Teiseks, relvaseaduse, riigilõivuseaduse ja strateegilise kaubaseaduse muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsus siseminister Mart Helme. Kolmandaks, Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel ÜRO rahuvalvemissioonil Liibanonis eelnõu. Neljandaks, Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu sõjalisel missioonil EUNAVFOR Med/Sophia eelnõu. Viiendaks, Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni missioonil Iraagis eelnõu. Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel rahvusvahelisel sõjalisel operatsioonil Inherent Resolve eelnõu. Seitsmendaks, Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel konfliktijärgsel rahutagamismissioonil Liibanonis, Iisraelis, Egiptuses ja Süürias eelnõu. Kaheksandaks, Riigikogu otsuse eelnõu Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni või selle liikmesriigi Euroopa Liidu või ühinenud rahvaste organisatsiooni juhitaval muul rahvusvahelisel sõjalisel operatsioonil sellesse esmakordsel panustamisel. Üheksandaks, Riigikogu otsuse eelnõu Kaitseväe kasutamine Eesti riigi ka rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni reageerimisjõudude koosseisus. Kümnendaks, Riigikogu otsuse eelnõu Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu väljaõppemissioonil ja ÜRO rahutagamismissioonil Malis. Üheteistkümnendaks, Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Ühendkuningriigi ühendekspeditsiooniväe koosseisus eelnõu. 12. Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel väljaõppe- ja nõustamismissioonil Afganistanis eelnõu. 13. Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Prantsusmaa sõjalisel operatsioonil Barkhane Malis. Nende eelnimetatud 11 Riigikogu otsuse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust kaitseminister Jüri Luik. Aitäh! Aitäh! Rohkem eelnõude ja arupärimiste üleandmise soovi ei ole. Olen vastu võtnud 2 seaduseelnõud ja 11 otsuse eelnõud ja Riigikogu juhatus menetleb neid vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorrale. Nüüd teated. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungi saalis ametühingute toetusrühma asutamiskoosolek. Kokku kutsuja Oudekki Loone. Kohaloleku kontroll.
Kohale registreeris 91 Riigikogu liiget, puudub 10. Tänases päevakorras on meil kaks päevakorrapunkti. Esimene päevakorrapunkt on Eesti Reformierakonna fraktsiooni algatatud Riigikogu otsuse ettepanek Vabariigi valitsusele Eesti alus- ja koolihariduse ühtseks ja eestikeelseks muutmiseks eelnõu. Enne kui me lähme selle arutelu juurde, ma lühidalt tutvustan selle menetlemise korda. Kummalegi ettekandjale on igal Riigikogu liikmel võimalik esitada üks küsimus. Läbirääkimistel saavad osaleda fraktsioonide ja komisjonide esindajad ja eelnõu vastuvõtmiseks on vajalik Riigikogu koosseisu häälte enamus. Head kolleegid, lähme päevakorra juurde. Esimene päevakorrapunkt, Eesti Reformierakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepanek Vabariigi valitsusele Eesti alus- ja koolihariduse ühtseks ja eestikeelseks muutmiseks eelnõu 2OE esimene lugemine. Ja ma palun ettekandjaks Riigikogu liige Jürgen Ligi. Austatud juhataja, austatud Riigikogu, olgu kohe alguses öeldud, et see eelnõu ei ole eesti keele õppimisest ega eesti keele arendamisest. See on päris asjast. Eesti keelt on õpitud sajandeid ja eesti keele arengukavasid tehtud mitu korda, aga sellest ei piisa, et kõik eestlased, kõik Eestis elavad inimesed räägiksid eesti keeles, mõtleksid sarnaselt ja puutuksid omavahel puuduvalt kokku, piisavalt kokku. Sellepärast on, ma usun, ühiskond praeguseks jõudnud arusaamisele, et laiemalt, et eestlased ja mitte eestlased peavad hakkama õppima ühes ja samas keeles, riigikeeles. Selle eelnõu vorm on ülesanne andmine valitsusele korraldada üleminek Eesti sellele, et Eesti kool lasteaed oleks ühtne ja eesti keelne. See ei ole kindlasti meie poolt ülesanne andmine ise endale, vaid see on tõepoolest valitsusele kui täitev võimule ja oleks igati loogiline, kui seda ülesannet annavad või algatavad eelkõige opositsioonierakonnad, aga me oleme tugevat toetust sellele samale ju saanud siin eelmise Riigikogu ajal ka koalitsioonierakondadelt ühe erandiga. Meenutame 18. aasta sarnase eelnõu lugemist. EKRE ja Isamaa väitsid seda asja toetavat. Väga palju on väitnud seda toetavat ka sotsid. Tõsi küll, selle eelnõu poolt tookord hääletas ainult nende kultuurikomissioni liige härra Jürgenstein, keda kahjuks täna enam siin ei ole, meie hulgas, aga ta on kindlasti jälgib seda debatti ja hoiab meile pöialt siin. Praegune eelnõu erineb tookordsest. Selle poolest, et me oleme seletuskirja täiendanud. Me oleme kirjutanud siia probleeme ja autorite nägemust rohkem kui eelmisse, mis ei tähenda, et see kuidagi oleks siduv sellele Riigikogule, sellele valitsusele. Eelnõu enda tekst on lihtsalt ülesande andmine valitsusele, korraldada see ära, isegi ütlemata täpseid kuupäevi. Aga kõik sisulised visioonid, ma arvan, on suhteliselt ammendavad seletuskirjas. Ja enamus tõenäoliselt siin Riigikogus ei tea. Ma eilegi Riigikogu sööklas imestasin, et üks kolleeg ütles, et see eelnõu pidi nii rumal olema, et niimoodi siis antakse ülesannet valitsusele, aga nii tehaksegi neid asju. Asjad, mis üdini valitsuse pädevusse kuuluvad, antaksegi Riigikogus väga lakooniliselt ülesandena, aga ja seda on varem nii tehtud.
Me lihtsalt oleme unustanud selle hea praktika, et Riigikogu annab poliitilisi otsuseid, mitte tehnilisi ega siis väga spetsiifilisi. Küll aga selliseid, mis on ühiskonna seisukohalt väga fundamentaalsed. Mina isiklikult arvan, et see, et Eesti haridussüste ühendatakse eesti keelseks, peab olema selle Riigikogu kõige suurem reform. Kõige suurem mõjukasi, mida üldse me saame siin välja mõelda, kui me ei mõtle välja rumalusi, mida ju siin on juba hakatud mõtlema. Me pakume seletuskirjas siis, nagu ma ütlesin, hulga märksõna sõnu ja tegevusi välja, millele peaks valitsus tähelepanu pöörama, näitamaks eelkõige Riigikogule, et me oleme asja juures tõsiselt ja eelmise korra süüdistused, et see kuidagi asi oli pealiskaudne, olid lihtsalt ebausad ja demagoogilised. Ma nimetan neid. Kõigepealt koolivõrk. Meil on väga ambitsioonikas koolivõrgu ümberkujundamise kava investeeringute näol ja see tuleks ümber mõtestada sedapidi, et me enam ei ehita paralleelset koolivõrku, vaid me tõesti ehitame sellest, mis on ökonoomne, sellist, mis võimaldab õpetajatele maksta korralikku palka, anda neile täiskoormust ja selle üks tugev võimalus on ka koolid ühendada. See puudutab loomulikult õpetaja koolitust. Lõputult võib rääkida sellest, kuidas õpetajaid ei ole, aga kui me neid ei koolita, siis neid tõepoolest ei ole. Kui me ei anna seda ülesannet, siis polegi. Noh, hea uudis on see, mida ütles Mailis Reps Narva debatil, et aga meil siin klassiõpetajate puhul on lausa konkurss tekkinud, aga klassiõpetaja tähendab see, kes nooremates klassides õpetab kõiki aineid. Kui me alustame noorematest klassidest, siis see on täpselt see, mida Mailis Reps poleks tahtnud öelda, et saab küll, tuleb hakata pihta. Üleenusta muidugi viis jutu terminite ja teemade segi ajamiseni, aga Keskerakond ongi selle vastu alati olnud ja näidanud igati oma poliitilist huvi üleminekut takistada. Loomulikult näeb see ette rahalist planeerimist, aga see ei ole tegelikult vähemalt pikas plaanis kulu, vaid see on tulu, sest koolivõrgu ühendamine tähendab kui ökonoomsust. Ma ei ole nõus kõigi nendega, kes siis toetades seda asja räägivad, et Eesti ei saa endale lubata kahte koolivõrku rahalistel põhjustel. Ei, rahalistel põhjustel me ju seda oleme suutnud, küll aga me ei saa seda vaimsetel põhjustel. Selle tõttu, et ühiskonnas on tuntav segregatsioon, mis inimarengu aruande põhjal süveneb ja üks osa Eesti inimestest venekeelsed eelkõige elavad eraldi, elavad kehvemalt ja kõik algab tegelikult haridussüsteemist ja see haridussüsteem taas toodab seda probleemi. See probleem ulatub ka kehvema terviseni, ja mul andeks, aga nii see paraku on, ja kõik Keskerakonna valijad on tegelikult kehvemas seisus valdavalt, või ütleme keskelt läbi, kõik on vale sõna, aga Keskerakonna valijad tegelikult on selle poliitikaga, kus need isoleeritakse, saanud kehvema elusaatuse. Ja loomulikult Eesti ühiskond vajab stabiilsuse huvides ja Eesti julgeolek isegi seda, et me ei elaks selliselt ega mõtleks selliselt eraldi. Kindlasti tuleb üle vaadata õppevara. Aadu Must on siin juba kommenteerin teile, et õppevara ja mida iganes ei ole. Tegelikult on õppevara ju valdavalt mõlemale süsteemile, nii eesti kui venekeelsele kattuv valdavalt. Ja mingit väga suurt trikki ei ole, küll aga on kindlasti hulk aspekte, mida ümber rinnata ja minu arust tuleb ümber rinnata väga positiivselt. See mitte ainult ei tee asja ökonoomsemaks, vaid ka näiteks
e-õppe alternatiiv, mida me peaksime järgmiseks aastast juba suutma pakkuda, on ju suurepärane vastus ka nendele, kes ütlevad, et ei, meil pole keelekeskkonda. Keelekeskkonda on endale ise tekitatud aastakümneid selle ajal, kui me ei kuulnud võõrkeeli, isegi mitte raadiost, telekast, saadi siiski keeled selgeks, kes tahtis. Ja meil on olemas eestikeelne meedia, meil on olemas eestikeelne e-õppevara, mis kõik soovijaid tegelikult võiksid selles valdkonnas toita. Seaduse muudatusi on vaja. Jällegi juristide armee on eelkõige täitev aparaadil ja Mart Rannuti hinnang on, et 7 seadust on vaja muuta. Me oleme nad üles nimed lugenud. On koolieelse lastasutuse seadus, on põhikooli ja gümnaasiumi seadus, on kutseõppasutuste seadus, on erakooli seadus, noorsootöö seadus, täiskasvanute koolituse seadus, mis siis tuleks tõenäoliselt mõnes punktis kohendada. Tõenäoliselt tuleb kohendada riikliku õppekava ja ka eksami korraldust, et see oleks nüüd edaspidi eestikeelne. Õpilaste suunamine koolidesse on muidugi üks omaette teema, aga eelkõige on siin tähtis jälgida, et näiteks keelekümbluse või siis eestikeelse lasta ja läbinud lapsed jõuaksid kohe eestikeelsetesse koolidesse, et sellistel asjadel tuleb viivitamatult tähelepanu hakata pöörama. Valitsus on see jälle, kes saab korraldada kaasamist ja koostööd huvigruppidega ja institutsioonidega. Nimetame jällegi mõned. Need on teadlased, ülikoolid, oma valitsused kui põhilised koolipidajad, loomulikult lapsevanemad, halduskogud, õpilasorganisatsioonid ja kindlasti kogu see protsess nõuab ka selliseid spetsiifilise ülemineku vorme, mis sõltuvad piirkondadest ja võimalustest koha peal, aga see on tõesti teadlaste ja täitevõimu edendada koostöös erinevate organisatsioonidega. Kooli juhtimine. Üle valitsuste on tegelikult olemas eelnõu, mis võimaldaks riigil sekkuda kooli juhtimisse. Ka Ratase valitsused on seda eelnõu ette valmistanud ja selle mõte on, et põhiseaduse idee, et riik vastutab kõigi kogu hariduse ühtluse eest üle Eesti, ei ole tagatud, kui koolivõrgus on suur sõltuvus siis kohalikest omavalitsustest. Kooli juhtimine ei ole kahtlemata nii ühtlane, kui meil on näiteks õpitulemused. Õpitulemused on Eestis maailma tasemel, aga on piirkondi, kus omavalitsus kooli juhtimises on asjad lasnud seda pidi käest, et kui kooli tulemused on kehvemad, lastakse ikkagi oma semul ja parteikaaslasel kooli edasi juhtida. Nii et me arvame, et see eelnõu tuleks ka vastu võtta. See on ka siin Riigikogu menetluses ja vaadata just sellest aspektist üle, et ka umbkeelsust ei soositaks koolides. On teada, et koolijuhid ja omavalitsused siin ja seal vilistavad isegi keeleinspektsiooni ettekirjutustele ja neile koolidele teevad poliitiliselt silma ka mõni erakond. Juhin siis veel kord tähelepanu, et selle eelnõu mõte ei piirdu eesti keele õppimisega, see on ikkagi eesti keeles õppimine. Need asju palun mitte segi ajada üheski kontrarsammus, mida siin korraldatakse ikka ja jälle debattides ja ka siin Riigikogu saalis. Peaminister on alati aldis rääkima, kui tähtis on hakata Eestis õpetama eesti keelt, mis on ju kõik väga, väga järsk algatus, aga alati toimunud. Me räägime ikkagi sellest, et keelepõhine eraldumine
alates lastaiadest, alates koolidest, toob ühiskonnale kaasa pingeid, segregatsioone ja potentsiaal ühiskonnal jääb avamata. Loomulikult on eriti kehvas olukorras selles siis venekeelsed, keda on julgustatud, et neil on mingi eriline õigus õppida mingis muus keeles kui riigikeel. Euroopa, arenud Euroopas, aga Euroopa on üldiselt arenud, on ikkagi avaliku raha eest pakkuv koolivõrk riigikeelne ja seda tuleb meeles pidada. Me oleme selles mõttes väga suur erand ja väga imelik erand. Venelastel ei ole võrdseid võimalusi, seda tõsiasja soovitan siis venekeelsete peamistel eeskõnelejatel tuua hariduse konteksti ka. Loomulikult eesti keelses koolis peavad kehtima ka kultuurautonoomi erand, loomulikult võõrkeele õppe, loomulikult emakeele ja kirjanduse õppimise võimalused peavad olema hästi kindlalt tagatud. Aga see, mida me pakume, ei ole mitte siis mingi 60-40 suhe. See kompromiss, mida siis tehti gümnaasiumide jaoks, ei ole Eestis olnud tegelikult kuigi edukas, sest et selle ajal õppides on juba segregatsioon suuresti koolisüsteemis oma töö teinud ja selles vanuses ka teises keeles õppima hakkamine läheb vaevaliselt. Nii et me ei räägi 60-40 suhtest. Me arvame, et ka riigi gümnaasium, vabandust, ka gümnaasium peab minema täis eesti keelseks. Paar sõna siis ajakavast, nagu meie seda arvame. Kõigepealt viivitamatult tuleb teha muudatus lasteaedades. Iga päev peaks seal olema eesti keele tund. Sinna tuleks leida eesti keelne kasvataja igasse rühma ja Eestis tegelikult sellest paika ei ole, kus see oleks võimatu. Ja see lasteaed peab tagama ka koolivalmiduse, siis eesti keelse koolivalmiduse. Edasi on meil alternatiivid. Üks võimalus on minna siis kooliastmete kaupa, alates esimesest astmeklassist, esimene, viies, seitsmes klass ja minna üle kolme aastaga. Aga kui see on liiga ambitsioonikas, mis on tõenäoline, siis tuleks keskenduda esimesest klassist alustamisele. Ja esimeses klassis, nagu ma mainisin, on klassiõpetajad, kes võivad õpetada kõiki aineid ja keda võib leida Eestist alati. Klassiõpetaja erialale on ülikoolis konkurss ja me saame sellega ühiskonnana toime, kui me veel ka natukene ressursse fokuseerime. Kui koolid jäävad hätta, siis on alati paindlikke erandeid võimalik välja mõelda. Kirde-Eesti eraldi teema, siin Mart Rannut rääkis sellest, kui lausa Kirde-Eesti kõrvalepanemisest ma nii ka ei ütleks, et peaks nägema välja kõrvalepanemisena, vaid ikkagi sinna tuleb fokuseerida eraldi ressurss ja pea siis teadmine, et riik on eesti keelne oma ametliku keele poolest ja õppekeele poolest ja teisiti ei saa. Sel juhul kindlasti hakkab ka Kirde-Eesti keskenduma pingutusele. Kui siin räägitakse, et ei ole eesti keelt oskavaid õpetajaid, siis see on muidugi küsimus, et kuidas saab olla siis õpilastele eeskujuks inimene, kes ise ei suuda õppida. Kui see teadmine, et õppida on kasulik, on ju õpetajal endal ametiga sees. Nende õpetajate roll koolis loomulikult on küsitav. Aga
alustades esimesest klassist, jõutakse kohaneda. 9 aastaga jõuab iga õpetaja kohaneda või minna pensionile. Loomulik õpetajate rotatsioon koolis ju toimub. Veel paar sõna selle asja ajaloost. Olles erakonnana hoidnud seda portfelli umbes 17 kuud, see 17 on väga populaarne number, pidime tõdema, et need, kes seda portfelli on hoidnud 17 aastat, ei ole teinud mitte mingid ettevalmistusi Eesti koolivõrgu ühendamiseks. Ja see tõesti on asi, mille peale tuli ise tulla. 2017. aasta alguses me käisime selle mõtte välja kohaliku omavalitsuse tasandil, kuna tol ajal oli kohalik omavalitsus see, mida valiti. Ja me lootsime, et ehk õnnestub esimesena kaasa rääkima panna Tallinn. Ei õnnestunud. Alguses saime sõimata, aga kõik need debatid, mida on hiljem peetud, näitab, et erakonnad on hakanud probleemi möönma ja eelmise aasta debatt siin oli väga lootustandev. Loodame, et läheb veel paremaks, et see üks hääl, mis eelmine kord puudu jääb, tuleb. Keskerakonnal on see hääl see kord puudu. Aitäh! Aitäh! Teile on ka terve rida küsimusi. Taavi Rõivas, palun! Suur aitäh! No tegemist on arusaadavalt väga olulise eelnõuga, aga minu küsimus puudutab teie arusaamist sellest, et mis on valitsuskoalitsiooni erakondade seisukoht selle teema suhtes. Nimelt on Helir-Valdor Seeder öelnud, et Isamaa on seadnud eesmärgiks ülemineku täielikult eestikeelsele õppele ning see on ka tänase valitsuskoalitsiooni kindel kavatsus. Seeder lisas, et vastasel juhul poleks Isamaa sellise valitsusliiduga üldse liitunud. Täiesti ühene seisukoht on, et haridussüsteem peab minema üle eesti keelele, ütles Mart Helme, ja mitte ühelgi partneril ei ole erimeelsust. Ma ei leidnud ühtegi selget sõnumit Keskerakonna esimehelt sel teemal, küll aga Keskerakonna aseesimehelt Mihail Kõlvartilt, kes ütles, et intervjus Venemaa portaalile Balt News, et Isamaa ja EKRE-ga koalitsiooni moodustamine oli Keskerakonna jaoks ainus võimalus säilitada Eesti venekeelne kooliharidus. Kuidas sellest kõigest nüüd aru saada ja kuidas teie ennustate valitsuskoalitsioon hääletab? Aitäh! Aitäh! Mina olen kindel, et mehe sõna maksab. Kui erakonna esimehed on annud tõotuse, kui nad on selle kirjutanud oma programmidesse, kui nad on isegi eelmises riigikogus seda eelnõu toetanud, siis nad ei saa ju väita, et olukord on muutunud. Nii et meil on siin saalis olemas liitlased 12 plus 19 häält ja sellest tegelikult piisab. Saaks otsid ka veel taha, et kuuleme kohe, mida ütleb selle kohta Jevgeni oma küsimusega, siis oleks ehk ka Keskerakonna hääled olemas. Ma arvan, nad ei taha jääda üksi. Aitäh! Jevgeni Ossinovski, palun! Aitäh, hea Jürgen, see Taavi küsimus ja põhimõtteliselt näitas ära, mida te poliitiliselt selle eelnõuga saavutada tahate, ehk siis panna Isamaad ja EKRE-t kahvlisse oma sõnadest vastutama, mille vastu mul ei ole absoluutselt mitte midagi. Eks oma sõnadest tuleb kahtlematult vastutada, eks nad oma tõelist palet kindlasti ka näitavad, aga ma küsin sisu kohta, mis on minu jaoks oluline. Loodan, et ka sinu jaoks. Eelmine kord ma jätsin selle eelnõu poolt hääletamata, just nimelt kuna ta oli piisavalt pealiskaudne, et sealt sai välja lugeda ka midagi mõistlikku. Aga nüüd ma vaatan seda praegust teksti ja kui sa ikka üldiselt oled minuga erinevates küll detailides debateerinud ja erimeelt olnud seoses koosõppimisega, siis see ülemineku graafik, mida ma siit loen, on ju selgelt tänaste venekeelsete koolide kunstlik üleviimine eestikeelsele õppele. Järgmisel aastal, ülejärgmisel aastal ilus graafik selle kohta, siin ei ole ju midagi tegelikult sellest koos õppiva kooli mudelist, mis ju tegelik lahendus peaks olema. Et kuidas siis nüüd ikkagi on, kas Eesti ja vene lapsed peaksid õppima koos ühtedes koolides või siiski peaksid vene koolid lihtsalt minema üle eestikeelsele õppele, nagu siin eelnõus praegu kirjas on? Aitäh, et küsimus ka tuli. Üle aja küll, aga üle aja jooksul löödud värav võib olla ka tegelikult otsustav.
Mina nägin selles küsimuses hulga poliitilist lahingut, aga mitte seda, kus on meie erimeelsus. Ma juba Narva debatil korduvalt pöörasin tähelepanu, et ei ole mõtet jalaga virutada debatipartnerile, kes põhimõtteliselt on samal positsioonil, antud juhul meie sinuga, ja siis korrata samas tema seisukohti üle. Meil ei ole siin tegelikult põhimõttelisi erimeelsusi ja mitte ühtegi sellist ebamõistlikust või midagi ei ole võimalik sellest lausest välja lugeda, millest see eelnõu koosneb. Ja ma põhjendasin, miks see eelnõu ise koosneb ainult ühest lausest. See jätab võimaluse nimetada neid asju erinevate nimedega, kehtestada teistes formaatides erinevaid tähtaegu ja teha pikemaid või lühemaid ettevalmistusi, nii nagu see on tehtud. Et meenutan Jevgeni, et kui me tulime selle asjaga välja 2017, siis sellist valangut, nagu sina selle asja vastu andsid, ei ole Eesti poliitikas rohkem antud. Ühte lausesse tuli nii palju kurjust, roostes suurtükist, võitus oma inimestega, mis iganes need olid, ma otsin need üles, võib-olla ma saadan sulle, ma pole nii naljakaid lauseid, see oli vist minust isegi pressiteates Eesti poliitikas isegi lugenud, et kogu vim ja viha ja omistamine oli seal sees ja põhimõtteliselt siis võitlus oma inimesega, sellised ühes lauses oli kõik sees. Aga omavaheldistes vestustes me oleme jõudnud aina sinna poole, et tegelikult oleme ühel meelel ja ei peaks sellised sõnu kasutama nagu ebamõistlik ja kui ebamõistlik, siis palun see mõistlikus väljendada. Ma pole ühelgi debattil näinud, et sinu seisukohad oleksid kuidagi oluliselt erinevad minu omadest. Mis see meie eelnõu mõte on loomulikult see, et selline terav eraldus eesti- ja venekeelsel koolil tuleb lõpetada. Me ei ole nii naiised, et me pakume seda nüüd Riigikogu enamusele, et paneme koolid kokku ja lapsed kokku kasvama, sest see ei ole tõenäoliselt see, mis juhtuma hakkab. Igal juhul ju sõpruskonnad juba traditsiooniliselt, naabruskonnad kipuvad minema teatud koolidesse, ja koolidel on omaette kultuur. Aga see sein tuleb esimese asja ära lõhkuda ja loomulikult on selle asja perspektiiv ikkagi see, et me enam ei räägi Eesti ja Vene koolidest. Me räägime erinevatest koolidest. Piirkonniti on need suhted erinevad, aga kogu valitsus, omavalitsuste ja ekspertide töö peab olema suunatud sellele, et seda seina siis nii ruumiliselt kui vaimselt kaotada. See sõna koos õppiv kool mulle ei meeldi, sest minu arust on see poliitiline pelletristika. Minu arust see ei ole termin, aga võib-olla ma ei ole märganud, millal see terminiks on muutunud. Minu arust on see parteiline selline kena fraas ja ise ma seda ei kasuta. Aga mõte on loomulikult selles, et kui ollakse koolis või klassis, siis ei mõelda, et see on seal venelane, see on eestlane. Käiaksegi, õpitaksegi eesti keeles ja rahvusel pole tähtsust. Aitäh! Maria Juhvereva, Skuratovski, palun! Lugupeetud Jürgen Ligi, mina tahtsin küsida, et millistel uuringutel põhineb Reformierakonna eelnõu ja kus kohas on võimalik tutvuda põhjalike riskide analüüsiga nii õppelastele kui ka õpetajatele kui ka terviklikule koolivõrgustikule. Ja ega te ise arve, et pakutud kujul eelnõu pigem meenutab puhas eksperiment või katse meie laste suhtes. Aitäh. Aha, see oli nüüd vastus, siis algus oli küsimus. Uuringute teema on seletuskirjas käsitletud. Kogu selle protsessiga peavad kaasas käima teadlased ja ülikoolid. Mis puudutab eksperimente, siis eksperimente on siin tehtud veerand sajandit. Ja on ära proovitud, et tulemused on väga kurvad. Põhiline ideoloogiline tugi
kuigi meie oma algatuses põhinesime mudelallikatele, on inimarengu aruanne. Teie lugege seda tähelepanelikult, tutvustage oma valijale Lasnamäel, mis on nende elutingimused, töötingimused, tervisenäitajad, eluvõimalused ja kus need tulevad. Need algavad ja neid taastoodetakse haridussüsteemis. See on nende probleem. Mitte see, et neil oleks siin üks tubli inimene, kes sisendab neile, et nad on teise järgulised ja et siis ja üks tubli erakond, kes ütleb, et ta seisab just nimelt nende eest. Ma arvan, et see eelnõu seisab nende eest 10 korda rohkem, kui teie oma elu jooksul olete tegelikult venelaste kui rahvuse eest seisnud. Kindlasti olete inimeste seisnud, aga see eraldumine, mis on venelastel ühiskonnas osaks saanud, on pakkunud neile väiksemad võimalused elus. See on selle eelnõu põhiline sisu ja paatus, kui soovite. Aitäh! Toomas Kivimägi, palun! Aitäh, härra juhataja, väga lugupeetud ettekandja! Kas eile valitsuskoalitsiooni poolt üle antud analoogse, võib-olla näiliselt analoogse eelnõuga soovib valitsuskoalitsioon juhtida tähelepanu kõrvale tegelikult probleemilt, mis kajastub meie poolt esitatud eelnõu pealkirjas, või on tegemist lausa plagiaadiga? Ja kas sinu hinnangul on võimalik ka see, et või millega sa põhendad seda, et tegelikult valitsuskoalitsioon ei toetanud seda eelnõu haridus- ja kultuurikomissioonis? Aitäh, ma ei ole tegelikult selle eelnõu suhtes sisulist kritikat kuulnud. See lihtsalt, et see on kuidagi lihtne ja nii edasi. Ma põhendasin, et meie eelnõu on täpselt selles vormis, kuidas valitsuse ülesandid antakse. Ja valitsusel ülesandmise vorm ei ole kunagi see, et koalitsioonis endal annab ülesande. Eile juhtus see, et valitsuserakonnad andsid valitsusel ülesande. Ma ei tea, kas valitsus on lõhki, kas teil ei ole tuge enam. Ja see ülesande, mis teile anti, on ju tegelikult juba no ma ei tea, Eesti ülesande hakata tegelema eesti keele arengukavaga. See on kogu aeg on sellega tegeldud, et kuidas nüüd järsku ma saan aru, et ka eelmine Ratase valitsus otsustas ka eesti keele arengukava teha. Ma ei suuda seda kuupäeva praegu nimetada, aga see oli, ma pakun eelmise aasta lõpupoole. Ja miks nüüd on vaja siis tulla siia pulti ise endale ülesandid jagama? Kahtlemata selleks, et tähelepanu viia kuhugi eemale. Samamoodi on tähelepanu eemale juhtimine see komisjon, mis siin tehti. Kõigepealt võeti välja Isamaa ja siis EKRE valimislubadus, et Eesti kool läheb eesti keelseks ja kirjutati koalitsioonilepingusse mingisest asjad eesti keele õppest. Ja siis moodustati siin eri komisjon eesti keele õppest ja siis pandi selle juhiks Mihail Stalnuhhin. Tuntud eesti keele eest võitleks ole. Muide, täiesti eesti keele õpetaja, aga ta võitleb siiski vene kooli eest. Et see iseenesest on selline, noh, ütleme, blokeerimine ja asendustegevus minu silmis, aga kindlasti võin ma olla eksiteel ja need inimesed seletavad ära, et kuidas siis valitsus nendega on, neil on kogu aeg vastu olnud, et nad sellised asju on tahtnud, aga valitsus ei taha. Eesti keele õpet valitsus ei taha ja eesti keele arengut valitsus ei taha. Et sel juhul muidugi aru saadav parlament siis kohustas valitsust. Oleks võin meie allkirjad ka alla koguda, me oleks andnud. Aga kui tööle valitsus? Ja muidu väga teatri etendus üle eile. Aitäh! Tarmo Kruusimäe, palun! Tänan, hea istungi juhataja ja ettekandja! Kas te oskaksite nimetada arvuliselt, et kui mitut kooli käesolev reform siis puudutaks, kui mitut klassikomplekti ja kui paljusid õpilasi? Aitäh! Aitäh, oskan küll, aga kas ma tahan? Sest et kogu selle eelnõu mõte on, et see on täitev võimu töö seda arvet pidada, seda infi omada ja selle järgi käituda. Et kas ma pean olema see, kellelt siis koalitsioonisaadik
küsib. Mina ei ole tegelikult teie sekretär, et ütleksin teile asju või valitsuse sekretär, kes neid andmeid nimetaks. Aga ma võin nimetada, 12 omavalitsust on hõlmatud. 12 omavalitsust, kus on vene koole ja lasteaed. Nendes 12 on 9 vene ja eesti kool kõrvuti lausa. Mis pärast? Mina ei tea. Teie ju teate. Teie ei toeta seda eelnõu. Siis on hõlmatud 22 000 õpilast. Kontrollige üle, ma võin siin eksida. Täiesti võimalik, et siin on natukene rohkem, natukene vähem. Minu teada on sellest siin 13% koolidest. Aga mis teab opositsiooni erakond? Võib-olla tema andmed on, ei ole ametlikud. Ja venekeelsed lasteaedu on 105, 11 000 lapsega. Kas me ei suuda 11 000 lapsele lasteaias pakkuda ühte eesti keele tundi päevas? Ära Kruusimägi, ma arvan, te olete ise nõus sinna lasteaeda minema, te olete ju suur patrioot. Ja neile nendega eesti keeles rääkima kord päevas. Tallinnas on siis neid 6800 ja Ida-Verumaal 3200. Nii et jõudu tööle. Hakkasin tegema täitevvõimu tööd, nüüd võiks valitsus siit edasi. Aitäh. Raimond Kaljulaid, palun. Ja aitäh, hea ettekandja. Kõigepealt olgu stenogrammi huvides öeldud, et jätkuks meie vestusele Riigikogu sööklas, et seda eelnõud ei ole võimalik toetada minu arvates sellepärast, et see ei ole esitatud siia Riigikogu menetlusse heas usus sooviga parandada vene kogukonna laste tuleviku väljavaateid, vaid pigem sisepoliitilistel põhjustel, aga see selleks. Mu küsimus on see, et mina ei kujuta hästi ette, kuidas on võimalik nii ulatuslikku vene kooli puudutavat reformi teha ilma vene kogukonda ennast kaasamata. Ja küsimus on see, et kas ka teie olete nõus, et vene kogukonna lapsevanematel on õigus kaasa rääkida selles osas, mis keeles nende lapsed peavad õppima ja ehk te selgitaksite siis, mil viisil te seda eelnõud koostades olete kaasanud vene kogukonna esindajaid ja neid kuulanud ja nendega ka, nende arvamusega ka arvestanud. Ma tänan teid. Võtkeaks. Mina ei ole Edgar Jugendi kasvandik, aga mul alati kriibib kõrva, kui selline tänitamine käib ja selline omistamine. Et see on väga halb poliitiline kultuur. Tahaks, et tegelikult teie ka sealt välja tulete, teil on selleks potentsiaal täiesti olemas. Eile ma tundsin samasugust tänitamist, pidin kuulama professor või lugema professor Mustalt. Et kus te enne olite, mis te enne olete teinud? Need vastused on kõik antud. Seda eelnõu ja seda debatti on ju peetud. Vene kogukonna puhul me arvestame eelkõige inimarengu aruande tõsiasjadega. Me arvestame siis integratsiooni uuringutega. Ja me arvestame sellega, et parlament ei saa vene kogukonnaga nii tõhusalt suhelda kui täitevvõim. Me suhtleme ju kogu aeg. Aga selleks, et see suhtlemine oleks tõepoolest ametlik kaasamine ja kooskõlastamine, selleks on täitevvõimu protseduurid. Need töötavad Eestis muide väga hästi rutiinselt. Proovige järgi, minge töö varjuks mõnele ministrile, nii tehaksegi, suheldaksegi. Ja kindlalt on teie valijaskonnas suur potentsiaal siis seda kasutada. Aga öelda jah, et ei, te ei ole teinud heas usus, jumal hoidkuna, kuidas te saate mulle seda omistada või meile? See on küüniline. Ärge omistage sellist asja. Meil on see heas usus tehtud ja meie hea usk sai kinnitust inimarengu aruande pinnalt. Sisepoliitikaga on see probleem, jah, et kui parteid lähevad silmakirjalikuks, siis neil tekib piinlik moment, aga mina siteerin siin või viitan siin erakonna programmidele, kuidas nad on, ma ei tea, kas see on siis sisepoliitika erakonna valimisprogramm, lubadus valijale või mitte, aga on seda asja toetanud ja õigeks pidanud. Kas me ei või neil appi tulla? Kas me peame siis kõik ütlema, et jah, meil programmid on ühesugused, aga ei, me ei tule välja, äkki on sisepoliitika. Te politiseerime selle poliitika ükskord ära, eks ole. Aitäh. Urmas Kruuse, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt ettekandja. Mul teie sõnavõtus või vastustes meeldis iseäranis see koht, kus te viitasite sellele, et tulevikus eesti keeles suheldes me ei pööra ja ei küsi teineteiselt, et mis me rahvus on ja mis keeles me kodus räägime, vaid me suhtleme
eesti keeles ja nii nagu Eesti riigis võiks kohane olla. Aga mis te arvate sellest, et mis võib takistada tänasel eelnõuga edasiminekut vastuvõtmist ja kas me oleme siin parlamendis jäänud jalgu ka inimeste päris soovidele? Ma viitan siin venekeelse emakeelega inimeste suhtes, kellel on tekkinud ja kasvanud soov väga tugevasti minna Eesti lasteaeda, õppida eesti keeles, aga parlament ja valitsus ei taha sellega nagu arvestada, et kas meie kommunikatsioonis midagi on valesti või me ei mõista ühiskond enam adekvaatselt. Vaatamata sellele, et teadlased on viidanud ka läbi uuringute sellele. Ja aitäh, minu arust ei takista ju miski. Et kui on lubatud valijale, siis on ju oleks ju tore valijale antud lubadust täita. Kandikul ette toodud võimalus ja keegi taha ju olla ametlikult silmakirjalik. Panna siin elektroonilise hääletussüsteemi kirja, et olen silmakirjalik. Aga ma arvan, et saadakse aru küll, mis ühiskonnas toimub, aga saadakse liiga hästi aru enda parteilisest huvist ja ei suudeta ennast teostada teistmoodi kui parteilise huvi kaudu. Keskerakonnal on loomulikult vene valijaskond olnud monopoolne häälte kogumiskoht, aga ma juhin tähelepanu ka Keskerakonna puhul, et see monopol on murenemas, et ennast saavad päriselt ka aru, et ei ole nii, et partei ja valitsus tagab neile kaitstuse mingisugusest kurja maailma eest, vaid elus on vaja teha muudatusi, mis annab elus juurde võimalusi. Ja selleks on ka parteid ja valitsused kohustatud anda neile see võimalus. Haridussüsteemist alates. Me ei saa kogu aeg rääkida täiskasvanu õppest, inimesed, kes on hoiakud kujundanud tõenäoliselt, me ei suuda neid kunagi piisavalt rahastada seda, et need keele selgeks õpiksid, aga laste puhul see tuleb ju lennult. Nii et ma arvan, et kommunikatsioon tegelikult eksisteerib, aga hulk inimesi on ennast välja lülitanud sellest ja lülitanud ennast kinnisse inforuumi. Nii nagu kahjuks on ka üks osa valijaskonnast tänu sellel, et lastajast peale on neid niimoodi treenid. Aitäh. Urmas Espenberg, palun. Austatud juhataja ja ettekandja, mul on teile selline filosoofiline küsimus, et kas te olete voluntarist, et kas te arvate, et see, kui midagi väga tahta, täitub ainsa nipsutusega ilma reaalseid asjaolusid arvestamata. Sellepärast, et olles selle sama komissioni liige, keeleõppekomissioni, mida te kritiseerisite, teame me juba praegu, et sõnastikud, õpikud, metoodika, kontroll ja õpetajate arv lonkavad ja on täiesti puudulikud, et kiirelt üle minna eestikeelsele täielikule õppele. Aitäh, et sõrme nips ongi kuidagi filosoofiline kategooria siin. Mina näen, et sõrme nipsuga võib olulised asjad siis laua pealt, ma ei taha seda sõna kasutada, minema lüüa, aga Eesti segregatsiooni probleemi mitte. Ja rahanduse ja hariduse valdkonna endise juhina võin öelda, et siin on tegemist struktuurse reformiga, mis tegelikult ressursse säästab ja võimaldab neid fokusseerida hariduse sisule. See, et me peame eraldi koolivõrku, on ka rahaline probleem, aga eelkõige ta on mentaalne. Ja ka mentaalne konsolideerumine on kokkuvõttes ühiskonnale kokkuhoid, mitte kulu. Kõiges. Olete ju teie erakond kõige ulemaid sõnu siin kasutanud venelaste aadressil, aga on selge, et see sotsiaalne taust, mis tekib segregatsioonist, sünnitab halbu nähtus ühiskonnas. See on kas ka kuritegevust jällegi. Siis ei julgeolekul kokku. Me oleme näinud, mis toimus 2007. Inimesed olid täiesti omas maailmas tulid, ei tunnud ennast ühiskonna osalisena ja hakkasid lihtsalt lõhkuma. See on kindlalt pärit lapsepõlvest. Lapsepõlv on see, kus tegelda lapsega ja kus mujal kui haridussüsteemis ja ühtsete sotsiaalsete võrgustikuga.
ma ei ole seda sõna veel kasutanud, aga sotsiaalsed võrgustikud on tegelikult selle ümberkujunduse põhiline objekt. Mitte niivõrd konkreetsed koolid, isegi kui sotsiaalsed võrgustikud. Aitäh. Natalia Malleus, palun. Aitäh. Austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Kui reform rakendab teie pakutatud kujul, siis kuidas te leiate need 200 õpetajat, kes täna on Ida-Virumaal puudu, kes on võimelised eesti keeles õpetama? Aitäh, teie leiate need. Teie olete praegu valitsuses. Ülesan antakse valitsusele. Aga nagu ma kirjeldasin, õpetajaid tegelikult meil on Eestis palju. Aga õpetajate puhul on nii, et nendest peaaegu poolel pole täis koormust. Ja ma kirjeldasin ka seda juba, et esimest klassist alates saab kasutada klassiõpetajaid, kes õpetavad kõiki aineid. Ja klassiõpetajate jaoks on konkurs. Kui me alustame ja 3 aastaga need lapsed jõuavad juba 4. klassi, siis selleks hetkeks on ka õpetajaskond ümber planeeritud. Kindlasti lapsed juba oskavad, küll õpivad õpetajad ka. Mind hirmsalt häirib see asi, et õpetaja, kes on ju, kelle jaoks on õppimine, peab olema religioon ja kindlasti ongi. Aga me omistame neile võimetust õppida, ise tahta. Ja soovi anda seda lapsele edasi. Neil ei ole seda soovi. Neil on tahtmine ka. Anname neile tuge, anname neile signaali ja ärme kogu aeg anna seda signaali, et mida antakse ka Tallinna koolides, et keeleinspektsioon on keele inkvisitsioon, et eesti keelt ei pea õppima ja kogu aeg on vaja tagada seda, et üks osa valijaskonnast oleks isoleeritud. Ühe kindla erakonna jaoks. Aitäh. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, Riigikogu istungi juhataja. Hea ettekandja, kuulasin teie ettekannet ja kuidas te vastasite ka küsijate küsimustele, kus te kasutasite sellised sõnu, tuleb, peab. Saan kõik aru, et see kõik on väga ilus ja kena, kuid mida hakkas painama üks mõte, et te olete olnud Reformierakonnaga 17 aastat võimul. Miks alles nii-öelda siis opositsioonis olles ärkas teil südametunnistus, et kooliharidust on vaja eestikeelseks muuta? Aitäh! Aitäh, te ütlesite, et te kuulasite oma ettekannet. Ärge siis valetage sisse juhatuseks, et mul kohel tuju läheb ära. Võin olla ebaviisakas, kui mul alt tuju on, aga ma üldiselt tegelikult olen, mul tuleb see alati meeldi ja nüüd olen jälle viisakas. Te olete olnud veerand sajandit võimul, kogu selle kambaga, kes praegu võimul on. Veerand sajandit. Kõigepealt sai EKRE võimule, minu nähes, 2015. Me olime opositsioonis. Rahvaliit oli valitsuse liigutanud lille ka. Enne seda veel oli teie partner Isamaa. Olud olid teised, ei saanud kõike teha, Vene väed olid sees, oligi probleem. Ma arvan, et ei saanud teha. Aga siis 4 aastat EKRE isegi ei maininud sellist asja nagu eestikeelne haridus, mitte kordagi. 1999. aastal tuli Mart Laar Isamaa võimule. Mina ei märganud, et oleks rääkinud eestikeelsest haridusest. Vene väed olid alles, mitte midagi. Haridusministri portfell on 99. aastast kuni 2015. aastani olnud Isamaa ja Keskerakonna käes. Isamaa ja Keskerakond. Mitte midagi ei olnud sisuliselt tehtud muud kui seda asja edasi lükatud. Kui mina haridusminister olin, siis ma tõesti ei saanud sellest majast inspiratsiooni. Ma sain venekeelse kooli siis eestikeelseks muutmise ainetel, kuidas iganes seda nimetada, Eesti koolisüsteemi ühendamise ainetel. Ma sain küll erivaadustega laste, ma sain küll analoogsetel teemadel inspiratsiooni ja sealt ma tegelikult hakkasin mõtlema. Mitte eestikeelne emakeel on tegelikult
ka üks erivajadus, millele tuleb teistmoodi läheneda. Ja sellega sai, läks natukene aega. Nagu ma ütlesin, teie olete siin 17 aastat toinud haridusministri portfelli, pole liigutanud. Meie hoidsime 17 kuud ja hakkasime mitte ainult mõtlema, vaid ka liigutama. Aga kui haridusminister ei too valitsusse seda teemat, kui lahendatavat probleemi, siis teiste valdkondade ministerid ei pruugi tajuda tegelikust. Aga noh, eelkõige, nagu ma ütlesin, on see ühiskonna valmisoleku küsimus ja kuna see oli personaalselt küsitud, siis võin nendele ühe hetke nimetada, mis oli kaks hetke, mis olid otsustavad. Üks oli, käisin suusatamas, tulen ilja, kuulan, Kirillitsas Eesti, räägivad venelased ja nad räägivad, et see asi tuleb ära lõpetada, see vene kooli värk. Vot see oli otsustav mulle. See oli kõige otsustavam hetk minu jaoks ongi tehtav. Ja teine otsustav hetk oli üks telesaade, kus ma seda debateerisin, kus enamus inimesi olid samal nõul, seal olid ka teadlased. Ja ainsad, kes julgelt vastu vaidlesid, olid organisatsioon Vene kooli Eestis. Teate, mis see organisatsioon see on? See on Kremli käepikendus. Lugege kapo raamatud. See on see, mida, millest kapol räägib, kui ta räägib Vene mõjutustegevusest kogu aeg. Järelikult ma leidsin, et see on üks marginaalne jõud, kes selle vastu sõdib. Teised kõik on selles mõttes kaasa mõtlevad või toetavad. Ja need inimarengu aruande on ju üks tähis, mis oli 2017 mai mu meelest. Jällegi, miks ma enne ei teinud, vaat seda inimarengu aruannet enne ei olnud. Integratsiooni uuringud, nii ja naa, kui ei tegele teemaga kogu aeg, siis seda oli küll märgata, et venelased püüavad oma lapsi panna Eesti lasteaeda, põhjus selge, aga see ongi ju kõige tähtsam, see on ju kõige tähtsam. Nii palju siis ka selle vene kogukonna kaasamisest. Kas te olete kaasanud vene kogukonda? Valun, uuringutega kaasatud. 71% konkreetse uuringu puhul tahaksid panna Eesti lasteaeda oma lapsi. Aga millest meie räägime? Meie tahaksime, et oleks 100 ja rohkem protsenti see võimalus. Aitäh. Heidi Purga, palun. Aitäh, hea eesistuja, lugupeetud Jürgen Ligi. Sel samal teemal ajast tagasi vaadates leidub ka kogenemanule poliitikavaatlejale ilmselt väga suuri üllatusi. Eesti keelele üleminekust on räägitud juba aastaid ja ma toon mõned väljavõtted, mille ma leidsin internetis otsingu mootorid kasutades. Eesti Päevaleht aastal 2000 pealkiri. Opositsioon blokkeeris eesti keelsele haridusele ülemineku. Valitsusliit Riigikogus ei saanud opositsiooni vastuseisu tõttu. Opositsioon oli siis Keskerakondi ühendatud rahvapartei pärast pikki vaidlusi vastu võtta seaduse muudatust, millega oleks sätestatud üleminek eesti keele õppele. Teiseks väljavõtte Riigikogu koduleheküljelt aastas 2004. Infotunnis rõhutas peaminister Juhan Parts, vastates Riigikogu liikme Herkeli küsimusel Eesti keelsele haridusele ülemineku kohta, et antud probleemi lahendamisel tuleks olla paindliku suhtumisega ja et ettevalmistused, mis võimaldaksid paindlikult gümnaasiumiastmes võtta kasutusele rohkem eesti keelt, käivad. Kolmas Sirp Ilmar Tomuski artikkel ilmus pea aasta tagasi, kus räägitakse vene kooli üleminekust eesti keelsele õppele ja sellest, kuidas sellest palun on räägitud küsimus. Juba 90. aastate algusest. Ja ka täna leitakse väga palju neid probleeme selles seaduse muudatuses, et see on liiga üldine, liiga pealiskaudne. Miks on eesti keelsele haridusele üleminek olnud siiani samas seisus? Et pole leitud lahendit, ühtset keelt. Ja head kolleegid, küsimus esitamiseks on üks minut, nüüd on juba poolteist minutit ja ei ole ikka jõutud küsimusega lõpuni. Ma esitasin küsimuse. Püüame päevakorrast ja kodukorrast kinni pidada. Aitäh. Ma esitasin küsimuse, aitäh. Väga hea, et väga hariv oli see tegelikult, ma arvan, et see aeg tegelikult kulus efektiivselt. Ega mul on ka mulje, et see on midagi väga uut. Seda ajalugu minu silmes ei ole põhjusel, et see ei ole ühiskonnikult olnud domineeriv teema. Me oleme tegelikult arvanud aastakümned, et see on lootusetu ja ei ole hoolinud sellest osast ühiskonnas. Et nad on kusagil eraldi ja kehvemas seisus, aga nad ju seda ise tahavad. Nüüd oleme
tegelikult mentaalselt ühiskond on väga palju muutunud. Et ikkagi sellised suured sotsiaalsed probleemid on palju suurema tähelepanu all. Ma hea meelega praegu ise googeldaksin, et Jevgeni Ossinovskile ette lugeda need laused, mis ta 2017 ütles, seal olid roostas suurt tükk ja võitus oma inimeste vastu ja sellised fraasid ühes lauses, 7 asja umbes, üks koled on kui teine. Ja siis vaatsin, mis ta veel on rääkinud, et temas oli siuke turris vastuseis eesti keelsele haridusele kogu olemas. Vaame tunnistama. See üks lause peegeldas seda ka, et isegi temas, siis ta peaks seda teemat väga hästi valdama, aga see läks üle. Oma vahel paari aastaga läks see üle. See on lihtsalt iseloomustamaks, kuidas ühiskondlik valmisolek võib muutuda niivõrd, et ka see, kes sõimas 2 aastat tagasi, ütles oma vahel, et see tuleb ära teha. Ta on mulle oma vahel seda öelnud, et nüüd on selleks võimalus tekkinud. Ja miks ta saalis debatil väidab mingit muud asja, ütleb, et ta ei toeta, ütlemata, mida ta ei toeta, ma ei saa sellest tegelikult aru. Et sisulist probleemid ei valdu. Üldiselt on huvi küsimus, et igaüks tahab näidata, et just tema on see eeskõneleja ja just tema puhudes suureks mingit probleemi, siis on see, kes lahenduse pakub. Tühjanad pakuvad. Et sel juhul, kui nii jätkub, siis on 25 aastat samasugust õrna rääkimist ja veel tugevam lõhe ühiskonnas keelegruppide vahel. Inver Kvarun ei ütleb, et see asja on hullemaks läinud. Selles on asja. Aitäh. Tiit Kala, palun. Tänan, austatud istungi juhataja. Ja eelnõu esitaja. Teie seletuskirjas on kokkuvõttev lause. Kuna eestikeelse hariduse edasi lükkamise ajalugu on veerand sajandi pikkune, visandame ka autorite ettekujutuse ajakavast kui kriitilisest teemast. Küsimus on, et teie erakond on olnud ka koalitsiooni juhtiv erakond ja ka teie ise olete haridusminister, et miks seda ei ole varem ellu viidud. Ja teine küsimus osa on, kui palju läheks vaja õpetajad teie kava elluviimiseks? Aitäh. Kui mina tulin poliitikasse, olid juba tunnid alanud ja Isamaa oli olnud võimul, teie koalitsioonipartner. Küsige nende käest. Mina siin juba vastasin. Kui te oleksite tundi kuulanud, siis ma oleksid saanud selle vastuse ka. Vene väed olid sees olnud. 95 neid enam ei olnud. 95 oli tõenäoliselt rahvusvaheline olukord siiski veel selline, et me ei tahtunud endale sellist vaidlust ja me ei olnud siis veel NATO-sega midagi ja sellega ma põhjendan näiteks, miks EKRE olles võimul 95 kuni 99 ei teinud midagi. Siis tuli Mart Laar 99. Ja siin ma olen juba natukene panen mõtlema, et miks siis sealt peale haridusministeriumi või haridusministri portfeli 17 aastat jaganud Isamaa ja Keskerakond on otsinud pigem vabandusi asja mitte tegemiseks ja kritiseerivad seda eelnõu selliseid algatusi ja jätavad hääled andmata. Et see on mulle suurem küsimus, jah. Me olime valitsuserakond, küll peaministri erakond, aga peaminister ei too, tal ei ole juriidilist võimalust, ta peab seda kuidagi saavutama, ei too eelnõusid valitsusistungile, ei esita eelnõusid oma päi riigikokku. Seda kõike peab tegema erialaminister. 17 aastat Keskerakonna ja Isamaaliidu haridusministreid ei teinud seda millegi pärast. Ju neil oli selleks tugev põhjus. Siis, kui, nagu ma ütlesin, mina sain haridusministriks, siis mul ei olnud seda eeltööd võtta seal, mida üldiselt on ju alati olemas. Sa lähed ministeriumisse, sa saad selle know-how ja sa hakkad sellega tegelema. Sa küsid, sa teed, sa otsustad. Ei olnud seda ettevalmistust seal majas. Aga inspiratsiooni paralleel teemadega inforuumis ma sain.
ja minu erakond sai. Minu erakond, kellel ei olnud seda haridusministri portfelli olnud, sai tänu sellele, et me seda pidasime 17 kuud, selle inspiratsiooni ja tulime välja oma eelnõud 2017 alguses esimest korda Tallinna kontekstis. Ja see ongi see vastus, aga nüüd kui tahad natukene siis lohutust Keskerakonnale ja Isamaale nende ministrite tegevusest, siis omamoodi on nad ju tublid inimesed kõik, eks nad kuulasid ka ühiskonda. Et ühiskonnas see debatt ikkagi ei olnud nii valdav ja neid uuringuid, mis oleksid julgustanud, ei olnud nii palju. Ikkagi kui ettekujutus väga pikalt, et venelast on eraldi, nad ise tahavad olla eraldi ja las nad siis olla eraldi. Aga noh, need sotsioloogilised uuringud on piisavalt kurvad, et sellega lõputult mitte leppida. Vahepeal läks ju moodi siin sõna klaaslaed ja lõksud. See oli siis üks sõimarung, mina üldiselt põlgan selliseid sisendamisi inimgruppidele, et neil on kogu aeg üks klaaslagi ja mingisugused lõksud, kuhu nad kogu aeg sisse kukuvad, tuleb luua neile tegelikult innustust, ise pingutada ja ressursse, et riik nende heaks saaks pingutada. Ja see eelnõu on selleks. Aitäh. Yoko Alender, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, austatud Jürgen Ligi. Peaminister tutvustades koalitsioonilepet ja ka hiljem Riigikogu poole pöördudes on korduvalt rõhutanud, kuidas tema valitsus seisab nende eest, kes on seni tundnud, et nende eest ei ole seistud. Inimarengu aruanne kinnitab, et parema sotsiaalmajandusliku taustaga muu emakeelega laste vanemad panevad oma lapsi Eesti lasteaed Eesti kooli. Kes peaks seisma nende teiste eest? Aitäh! Aitäh! Ma saan aru, et see peaks olema valitsuse igapäevane töö. Aga ma ei tea, millega tegeleb näiteks haridusminister. Me olime Narva debatil, siis ma esitasin fakti, et nüüd ma natukene täiendan, mitte ei kommenteeri siis seda neid fakte, et Eesti venekoolide pisatestide tulemused on aasta taga Eesti omadest. Et see on ju probleem. Mailis Reps eitas seda kategooriliselt. Ei mis asi, ei ole sellist asja. Suure saali ees. Haridusminister, loomulik kõlas see nagu sõna vastu ja ma ei eksi selles, sai kontrollitud, ongi kehvemad. Et ma ei mõtle sellest asja välja. Kui mängitakse lihtsalt rumalat, siis see ei ole ees seismine. Kui halvemaid saatusi taas toodetakse kehvemat haridust, siis see kindlasti ei ole ees seismine. Aga valitsus peaks selle seismisega tegelema ja need probleemid peaksid olema top kolme hulgas haridus igal juhul. Ja kui seda valitsuse tee, siis antaksegi Riigikogust valitsusel ülesandeid. Seda ma praegu pakun. Riigikogus ei anta ülesandeid ise endale, nagu eile juhtus. Hakata Eestis õppima eesti keelt. Fantastik. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Keelte oskus annab inimesele konkurentsieelise ja eesti keele oskus on selge konkurentsieelis Silmaariamaal. Selle tõsiasja mõistmist näitab venekeelsete perede järjest kasvav soov panna oma lapsi eesti keelekümbluse rühmadesse, lihtsalt eestikeelsetesse lasteaedadesse ja ka eestikeelsetesse koolidesse. See on kasvav trend, mis on igati loogiline teades, et kommunikatsiooni oskused on üks võtmeoskusi kiiresti muutuvas maailmas. Selle Riigikogu koosseisus on valimisprogrammide, siin Riigikogu saalis öeldud sõnade ja meedias avaldatud mõtete põhjal toetus sellisele eelnõule, nagu te täna siin esitlete, ma arvan, ligi 60%. Mis võib takistada seda, et see 2018. aasta detsembri eelnõu menetlemisel puudu jäänud üks hääl täna siiski lisandub? Ma väga loodan, et lisandub ja tuleb 51 häält ära.
Aitäh, ma ei oska seda ühiskonna toetust numbriliselt väljendada, sest kui on nii palju infomüra, eks ole, eesti keele õppest ja kõigest muust, siis see seltskond oskab olla päris lärmakas ja alavääristada algatust, mis minu arust on elementaarne. Et seda on tehtud iga päev, tehakse täna, tehti eile. Kultuurikomissioni esimees läheb rääkima asju, mis on 5 korda ära vastatud, kui suurt teadust, mida siis ühiskond vaatab ja professor rääkis. Ja mis nad, kus nad enne olid, eks ole. Järgelt ei saa teha, kuna enne ei tehtud, siis enam ei saagi teha. See oli see akadeemiline tarkus siis, mida ma eile. Eks see kõik on üks müra, mis jätab mulje, et neil oleks nagu midagi öelda, aga neil ei ole midagi öelda. See mulje kujundab ka üldist arvamust eelnõu suhtes. Ma olen püüdnud seletada seda teemat täna, parem. Me kõik oleme, me oleme koos selle eelnõu valmis teinud ja lootnud, et ehk mõnel hakkab häbi. Meil on siin istuvad Isama esimees, minu arust vähemalt 2 Isama aseesimeest, istub Isama peasekretär, see on tõotanud kõik, eks ole. Meil on siin EKRE, enamus ei olnud küll eelmises riigikogus, aga kõik on lumanud, programme kirjutanud. Mida me siis veel usume, kui mitte inimeste sõna? Nii et ärme oleme pessimistid, et umbes meil ei olegi ühes hääles küsimus, meil on 75 häält olemas siin riigikogus. 75 häält. Kahju, et Raimond selles küsimuses on nii konservatiivne. Nüüd oleks tema ajal ka kindlasti, sest ta on sellest keskkonnast ju õnneks nüüd väljas ja mõtleb kindlasti asjadele kaasa ka, mida varem ei saanud teha. Aitäh. Jaak Juske, palun. Austatud ettekandja, et olete siin nüüd juba tund aega meile püüdnud väita, et kõik teised on süüdi. Ma arvan, et selle eelnõu eesmärk isenesest on õige, aga samas kui me ei ole seda suutnud või tahtnud siiamaani teha, siis on ikka täiesti uskumatu seda loota, et see juhtub nüüd mõne kuuga. Et ma saan aru, sellel eelnõul on tegelikult hoopis teine eesmärk panna mõningad tänased valitsusparteid siis kahvlisse. Aga ma ikkagi kordan seda küsimust, et teie erakond on olnud üle 10 aasta peaministri partei. Valitsuse juhtiv partei, kes on pannud kokku valitsuskoalitsioone ja kui teil oleks olnud tõesti siiras tahtmine see eestikeelne haridus ja kool ära teha, siis miks te pole seda koalitsiooni kõnelustel siis nõudnud? Miks? Aitäh! Aitäh! Jõlge, kuidas oma koolipapa ametist, kuidas te suhtute õpilasse, kes ei ole kuulanud tunni jooksul ühtegi lauset ja siis hakkab otsast peale küsima? Mis te talle teete? Saatete tunnist välja, panete kirjutate märks, panete inna. Mis te teete? Või pahandate? Mina ei tee ühtegi nendest. Aga seda küsimust on mitu korda arutatud siin. Eriti ebaõiglane on väita, et ma ütlen, et teised on süüdi. Ma olen kogu aeg rääkinud ühiskonna valmisolekust. Ma olen öelnud, möönnud, et Isamaal olid omad põhjused. EKRE-l rahvaliidul olid omad põhjused, miks ta ei teinud. Ja haridusministri portfelli hoidsid enamus aja Isamaa ja Keskerakond, ju neil ka olid mingisugused põhjused. Ja mitte see ei ole tähtis. Kas ma süüdistasin või ei süüdistanud? Ma ju ei süüdistanud. Ma õigustasin pigem, vaid see, et nüüd on võimalus kasutada seda valmisolekut, mis ühiskonnas on tehtud olemas asjade muutmiseks. Ma ei tea, kas teete, et muudate ainult neid asju, mis on juba ära muudetud ja teete kogu aeg ühte sama muudatust uuesti üle või? Või on siiski mingi hetk, kus te teete selle ära, siis teete midagi muud. Aitäh! Peeter Ernits, palun! Hea ettekandja! Et need vastused on juba väga tuttavad, et kuigi veerand sajandit on munetud, aga sinu reformierakond on 12 aastat juhtinud valitsust. Ja nagu ma kuulsin, et äda on selles, et head koalitsioonipartnerid ei ole lasknud. Aga te olete valimisi võitnud seal hulgi ja ometi pole selle ettepanekuga ja sellega midagi nagu teinud. Ja sa vahepeal rääkisid, et Vene väed olid sees. Kas Andrus Ansip ja Taavi Rõivas ajal olid ka Vene väed sees, et ei saanud liigutada? Et
nagu ma aru saan, et praegu on muidugi väga süüdimatu mitte võimul olles ja tulla välja sellise ilusa ettepanekuga. Aga ikkagi seleta, kuidas Reformierakonna sees on. Kui Reformierakond paneb valitsuse kokku korduvalt sel ajal ja palun rääkida, küsimus. Et haridusminister ei lubanud, et mis teie sees on toimunud see? Teile pole oluline olnud see ilmselt. Aitäh, härra Ernits, ma pean tunnistama, et ei ole kuulanud siin mitte ühtegi silpi. Te ütlete, et te teate, olete kõiki vastuseid, aga kõik vastused on valed. Mitte ühtegi lausete pole kuulanud, te kordate üle sama lolli küsimust, mis on siin juba ära vastatud. Mina ei ole süüdistanud teisi, ei koalitsioonipartnerit mitte midagi. Ma ei ole öelnud, et ei lastud teha. Ma olen öelnud, et ma ei tea kõik asjaolusid. Aga minu jaoks, meie erakonna jaoks tuli see teema päevakorda tänu sellele, et me saime hoida mina ja Maris Lauri haridusministri portfelli. Kahtlemata seda pidi tulevad uued mõtted. Ja ma siis ka arvan, et juhul kui teiste erakondade haridusministrit seda mitte kordagi minu nähes valitsus ei toonud, mitte kordagi ma ei ole näinud seda, siis neil olid omad põhjused. See oli tõenäoliselt ühiskonna debatti ja valmisoleku tase. See on see, mida ma tegelikult vastasin. Et kui te nüüd tahate ka vastuseid teada, siis tutvuge nendega enne. Ärge öelge, et kui te enda omi teate, siis te teate neid vastuseid, mis mina annan. See ei ole süüdistuskõne. See on põhjenduskõne. Nii et palun nii võtta seda. Aitäh. Oudekki Loone, palun. Aitäh, härra juhataja. Härra ettekandja, ütlesite midagi niisugust, et tuleks kohe leida eestikeelne kasvataja. Või küll õpetajad kohanevad või siis lähevad pensionile, kui ei kohane. Et sellised hooletud ja rumalad lausungid näitavad väga selgelt, kui palju selle eelnõu algatajatele tegelikult meie venekeelsed kaasmaalased ja nende hea käekäik korda läheb. Lihtsalt hangitakse poliitilisi punkte vähemuste arvel, kasutades meie ilusat emakeelt, eesti keelt malakana, ütlemaks, et te pole ikka päris meie. On päris kurb. Ja seletuskirjas ei ole ka sõnagi sellest, kuidas see eelnõu on läbi räägitud meie venekeelse kogukonnaga, kes tegelikult peaks demokraatlikus riigis ja vastavalt meie põhiseaduse paragrafile 37 ise otsustama, mis keeles see õppetöö toimub. See tegelikult on venekeelse kogukonna otsus. Et kui te nüüd selgitaksite täpsemalt ja selgelt, et kuidas see protsess ikkagi käis, ma loodan, et te seda tegelikult tegite. Milliste, kellega te kohtusite, milliste pedagoogide, milliste direktoritega, milliste asutustega ja mida sealt arvati? On teil mõni sotsioloogiline uuring ka venekeelse kogukonna arvamuse osas? Aitäh! Aitäh! Tulge nüüd sealt barrikaadilt alla. Visake oma punased lipud kõrvale. Pange see Vene saatkonna memo ka kõrvale, mis ütleb, et meie põhiseadus laseb õppekeelt inimesel endal valida. See on läbi räägitud riigikohtu tasemel juba 90. algus. Ma pakun riigikohtu lahend 94. Mida see lause tähendab? See ei tähenda seda, et avalikest vahenditest peetakse üleval võõrkeelseid koole. See ei tähenda seda. Lugegi seda. Ja jätke see Vene saatkonna tekst siit saalist välja. Selle eelnõu inspiratsioon pärineb Vene kogukonnalt. Kordan, Vene kogukonnalt. Ainult tänu sellele see üldse sündis. See inspiratsioon isegi ei tulnud haridusministeeriumis rohkem kui sirnevate teemade kaudu. Ja vaat see oli küll tegemata töö, et haridusministeeriumis ei olnud seda ettevalmistust olemas. Ma arvan, et ministeeriumi valdkonna eksperit peab olema ajast nii palju ees, et nad ka midagi ametlikult ette valmistab. Aga ette valmistatud oli seda võrd vähe, et see jõudnud päevakord. Ja kes veel võibolla jällegi, noh, küllalt küsitakse seda uuesti, aga eelnõusid algatusi saab valdkonna minister tuua valitsus. Mitte peaminister. Peaminister peab tegelema 10 000 valdkonnaga ja on asju, mis ei jõua päevakorda võibolla õigel ajal. Aga haridussüsteemi ühendamine võibolla, et ei olnudki parem võimalik praegu on. Et võibolla see kõik on olnud väga täpne planeerimine, aga praegu on. Ja neid lausekesi ei ole mõtet välja nokkida siis kontekstist.
tulebki teha, on täitevvõimu selline kohustus. See on imperatiiv, seda peab tegema, tulebki teha. Aga see on väga hooliv tegemine, sest et hoolimatu on lause ei tule teha. Selle kirjeldus on inimarengu arvandes olemas. Võtke kätte, pange need memod kõrvale, võtke inimarengu arvandes ja saate aru, millest on juttu. Aitäh. Heiki Hepner, palun. Aitäh, hea eesistuja, lugupeetud ettekandja. Eesti keelne kooliharidus on vaieldamatult ülioluline. Arvestades, et hea ettekandja on olnud ka haridusministeri hoidnud seda portfelli, oleks siiski oodanud natukene sisukamat eelnõud, mitte ainult deklaratiivset avaldust. Õpetada lapsi, kelle emakeel ei ole eesti keel, on vaieldamatult oluline ja nõuab ka siiski teatud ettevalmistust. Milline on teie hinnang praegusel olukorrale? Kui palju meil on selliseid spetsialiste, kui palju oleks vaja tegelikult neid iga aasta ettevalmistada ja kui palju nendest spetsialistidest oleks valmis juba järgmisel aastal, sest vastavalt sellele peaks rakenduma kohe ka ju teie eelnõule see üleminek, et kui palju neist oleks valmis vastavatesse koolides tööle asuma? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et te tegelikult ei oodanud seda eelnõu. Te ütlete, et oleksite oodanud teistsugust eelnõud. Miks te minult seda üldse ootate? Miks te ei oota seda oma ministrilt, et oma valitsuselt, oma erakonnalt? Ma arvan, see sissejuhatus juba kisub kiiva. Teiseks, kui te küsite, kuulake enne. Et üldiselt siin on kombeks küsimusi, on targem alati debatti pinnalt esitada, mitte võtta nad paperilt kaasa fraktsioonilt ette valmistatuna. Sellel on korduvalt juba vastatud. Ja oma ettekandes korduvalt ma nimetasin, paindlikkus on see, mida seadusandja peab võimaldama valitsusele, mida peab üks opositsiooni erakond pakkuma teistele erakondadele, et otsus sünniks. Paindumatu ettekirjutus asjades, kus tõepoolest uuringuid aastas ei ole juletud teha detailsemaks. Üldisest olukorrast kirjeldusi on ju palju ja ma olen neid siin nimetanud, aga need on kõik andmed, nagu ma rõhutsin, on, mis on täitevõimupädevuses. Täitevõimupädevuses, juriidilised analüüsid, resursijaotused, koolivõrgud, need meie ei pea nendele küsimustele vastama. Ütlesin seda juba teie erakonna ühele küsijale päris alguses. Mina ei pea neid asju tegema valitsuse eest ära, ega pea seda tegema ükski teine Riigikogu liige. Ei pea need numbrid meie ütlema. Aga ma tean, see on võimalik. Teie ilmses kogus ei olnud, aga siin oli eraldi arutelu sellel teemal. Mart Rannut, kellest ma väga lugu pean sellest, ta räägib sellel teemal ausat juttu, et väidab, et see asja teeb ära 5 aastaga. Mis iganes see täpne õpetajate arv on, seda ju ütlevad eksperdid juurde. Mitte Riigikogu liikmed. Riigikogu liikmed teevad poliitilist otsust. 5 aastat võib olla liiga optimistlik, sellepärast eelnõu miinimum variant on 1 aasta ja loomulikult on alustamine tuleb teha nii ruttu kui vara põhjusi, miks esimesest klassist alustamine on lihtne, ma ütlesin. Klassi õpetajate erialale on konkurs. Toetun jällegi haridusministri andmetele. Tema ütles seda. Usun, selles punktis usun. Ta ütles seda, mis ei ole tal kasulik öelda, ja ma kasutan seda järelikult tal jaust tol hetkel. Mitte liiga hetkel ei olnud. Aitäh. Andres Metsoja, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea Jürgen Ligi. Pärnus alustas 1. septembril Tammsaare koolis esimene klass eesti keelsena. Ja siin on palju räägitud küll sellest, et just kui vene kogukond saab vähem, kui on vene kool ja nii edasi, et kas on erivajadus nii edasi. Aga väga selgelt tuli välja probleem, kus Eesti kogukond
ei ole väga lihtsalt valmis süvenema sinna venekeelsesse keskkonda, isegi siis, kui vene kogukond on valmis ilma keelduda ja käskudeta tegelikult leppima ja tulema selle olukorraga kaasa, et sellest koolist peab saama eestikeelne kool. Ja minu küsimus tulebki nüüd selline, et kuidas sa näed, et mis need ikkagi kolm olulisemat jõuhooba on nendele omavalitsustele, et sujuvalt seda üleminekut teha, väga reaalsed nagu tegevused, et olla abiks keskvalitsuse tasemel. Aitäh, tänu kaasa mõtleva küsimuse eest. Tegelikult oli seda ju lihtne prognoosida. Et see, et Narva või vabandust Pärnu on nii tublik käitunud, on, saab ainult kiita ja see, et sellega ikkagi kaasneb selline probleem, et ma ei tea, kas sõna kogukond on, Mart Nutt vist oleks pahandanud, kui ma oleks olnud kogukond, aga mul ei ole praegu paremat sõna, et jääb ikkagi natukene eraldi, see on väga praktiline probleem, väga prognoositav probleem, rääksin ka siin sõpruskondadest, koolikultuuridest, see on kõik, mis elus on, aga valdav hoob, mida me saame praegu deklareerida esimene, on poliitiline otsus, ülesande andamine valitsusele. Kui valitsus ütleb tõesti, et see võtab kauem aega ja et esimest klassist ei saa nii pea veel alustada, siis me peame selge leppima, aga ma arvan, et tegelikult saab. Esimesest klassist alustamiseks saab paigutada õpilasi Eesti koolidest, õpetajad ma tegelikult tahtsin öelda, aga ka õpilaste puhul, koolidesse suunamine, näiteks praegu see üks selline kaasne probleem on, et isegi kui on lasteaedades keelekümblus, siis keelekümbluse lapsed pannakse ikkagi inertsist vene kooli. Sellisele asjale tuleks ju kohe panna käsi ette, öelda see lapsi uus kool, võrreldes sellega, mis ta lendal pähe tuleb. Oma valitsusel on need suunamise võimalused. Loomulikult on siin igasugu liikumisi, mida haridusministrid teavad, igasugu huvitav kool ja noored kooli ja kaasav kool ja ma ei tea, mis kõik, eks ole, terved organisatsioonid on taga, et see on natukene ühiskondlik liikumine ka, eks, et ikkagi tagasi kooli näiteks, et inimesed, kellel on autoriteeti, käivad ja annavadki tunde nendes koolides, nad suudavad väga huvitavalt anda. Võibolla väike trenni õpetus taha on praktiline, aga osadel meist on ju olemas lause õpetaja paberid, et natukene seda roostet maha ja esinemise treeningut saab siin selle töö juures ka. See on ühiskondlik ettevõtmine, see ei ole selline asi, kus kõik lahendused on ette teada ja kõik on olemas. Vastupidi, pigem ongi häda selles, et palju asju on puudu ja ilma politsei otsused seda see ei muutu. Aitäh. Kai Rimmel, palun. Aitäh. Austatud koosoleku juhataja ja ettekandja, sellised olulised küsimused vajavad kindlasti spetsialistide arvamust. Kes on need autoriteetsed keeleteadlased, kellega te olete oma koolireformi kaalunud ja saanud kindluse, et see õnnestub sellise ajagraafikuga? Ma rõhutan sellise ajagraafikuga. Palun mitte jääda üldsõnaliseks ja nimetada 4-5 keeleteadlast koos infoga selle kohta, kus saaks tutvuda nende protokollidega. Aitäh! Aitäh! Oh jumal, oma kohtumisi meie protokolli. Me oleme selles mõttes suhteliselt liberaalne erakond, et ei lindista, ei protokolli, aga kohtume. Aga Riigikogus oli siin üks tähtsag riikliku küsimuse formaat lausa ja kui ma nimetakski keeleteadlastest, keda ma tean, et kvalifitseerub just keeleteadlaseks on Mart Rannut. Tema ettekanne oli see, mis meie erakonna vaatega 100% langes kokku, et ainult rõõmustasime. Mart Rannuti ettekanne lugege läbi. Me oleme ka teinud sellist väikest privaatset kohtumist teadlastega oma programmi koostamisel. Privaatselt sellest, et tegelikult teadlased suhtuvad päris tõrksalt. Sellised, kus neid kutsub mingi erakond küll. Aga me oleme neid teinud. On näha kohe, et see tekitab ebamugavust, kui selle on liiga tugev erakondlik liin, sellepärast ma ei hakka seda nimetama, neid nimesid. Aga vaadake, lugege see stenogramm läbi, mida seal räägite. Mida rääkis teie erakond? Ja võtke see oma hääletus juhiseks. Küll te need teadlastega ka jõuate seletada asju pärast.
nad kiidavad teid. Filoloogid on täiesti veendunud, et keel on vaja omandada hariduse protsessis üldiselt, mitte keeletundide kaudu niivõrd. Keeletundide kaudu käib see esiteks raskemini ja teine asi, mis on ka vajalikult loomulikult. Ja teine asi, selle asja nimi ei ole mitte keeleõpe. See on sotsiaalsete võrgustike ühendamine. See on ühiskonna ühendamine. See ei ole filoloogia. Aga Mart Rannut professorina on olnud interdisciplinaarne siin, nii et ma keele teadlastega seda kuidagi ei piiritleks seda teema. Aitäh. Katri Raik, palun. Hea kolleeg Jürgen Ligi. Kas ideed üleminekust täielikult eestikeelsele õppele on võrreldud rahvusvahelise kogemusega? Ma ei pea silmas Lätit, ma pean silmas Hispaaniat, Baski Kataloonia haridust, Ühendkuningriikides, iirikeelset haridust. Ma saan aru, et tahaks vastata, et ajalooline taust on teine, aga siiski millegi pärast on ka nendes maades, eriti algklassides, jäänud emakeelset haridust alles, õpetatakse emakeelt ka kõrgematel kooliastmetel. Et kuidas te suhtute rahvusvahelises vaates sellesse ideesse? Väga hästi suhtun rahvusvahelises vaatesse sellesse oma ideesse, meie erakonna ideesse. See toetubki rahvusvahelisele kogemusele, see toetub sellele põhimõttele, et avalikes koolides on põhimõtteliselt keel riigikeelne. Loomulikult Hispaania on keerulisem oma ajalooliste tungidega, eks ole, ja detailides ma kaasa rääkima siin ei kipuks, kindlasti milleski eksin, aga põhimõtteliselt on riigikeel lähtekoht. Ja autonoome tasemed on piirkonniti ju tõepoolest erinevad, aga riigikeel Eesti, te ju ometi ei taha siia Vene autonoome, ta tänan teid selle Narva debatti eest, see oli kindlasti väga, väga tore, oli näha, kes tegelikult tahavad rääkida ja kes tahavad mööda rääkida, aga rahvusvaheline kogemus, jah, loomulikult on asja üks taust ja need inimesed, kellega me nõu oleme pidanud, valdavad seda rohkem kui siis siin saalis olevad fraktsioonisaadikud, ma arvan. Aitäh. Valdo Randpere, palun. Aitäh. Mina olen hämmingus ja ma tegelikult tahtsin küsida, Jürgen, sinu käest, et kas sa jagad mu hämmeldust ja segamini olekut. Et ma ei saa enam aru, mis maailmas toimub. Aastaid olin ma harjunud sellega, et kui oli eestikeelse koolihariduse teema üleval, siis selle vastu rääkisid kõige rohkem vene päritolu poliitikud, mida paremat eesti keelt nad ise rääkisid, seda rohkem nad selle vastu olid. No Jaana Toom oli hea näide. Ja nüüd me järsku oleme teistpidi maailmas, kus me näeme, et Isamaa ja EKRE, ma ennustan, et me ei saa sealt ühti käelt toetusäält selle eelnõule, Isamaa ja EKRE on järsku selle vastu. EKRE, kes iga nurga taga näeb mingid Ukraina ehituse kolle, kes tuleb siia vene keelt rääkima, Isamaa, kes kogu aeg räägib sellest, kui tähtis on eesti keel. No okei, okay, Isamaa on enne juba natuke siin viltu pannud, kohtus lubati õigusabi taotlus ka vene keeles esitada eelmis valitsus. Aga kas sina oskad seda seletada? On see lihtsalt selline võimu janu või on neil põhimõtteliselt midagi muutunud, et eesti keel ei ole nende erakandude jaoks enam nii tähtis? Aitäh. Aitäh, aga kuidas saab eeldada, et nad valesti käituvad? Et nad ikkagi, ma arvan, toetavad, et meil on need hääled olemas, nad on need programmides lubanud, nad on öelnud mehe sõna, mulle siigi mõni naise sõna tuleb sekka EKRE puhul. Ja meiteks Viktoria Ladõnska ja Isamaast kindlalt toetab seda asja, korduvalt öelnud. Isamaa peasekretär on seda eelnõu toetanud, sarnast eelnõu, mis oli tunduvalt üldsõnalisem, aga siiski see kogemus aitas meil siis olla natukene jutukam oma seletuskirjas, kui me algus pidasime praktiliseks. Ja Isamaa esimees on meil siin lubanud, eks ole. Perekond Helme on seda lubanud. Kas tõesti on need erakonnad lõhki? Mina ei omistaks neile sellist sõnamurdlikust, nagu te siin pagan kuidagi oma siukses imelikus, vaenulikus, kahtlustavas sõnavõttus vihjasite. Aitäh. Signe Kivi, palun.
Aitäh, austatud koosoleku juhataja, lugupeetud Jürgen Ligi. Minu ees on Riigikogu otsuse ettepanek Vabariigi Valitsusele Eesti alus- ja koolihariduse ühtseks ja eestikeelseks muutmiseks. Minu ees ka. Eelnõu hääletustulemused 4. detsembrist 2018. Ja ma ei ole nüüd ise tükka aega Riigikogus olnud, aga tänast debatti kuulates olen tõesti hämmingus, kui paljud Riigikogu liikmed, kes toona hääletasid selle eelnõu poolt, annavad täna siin tuld, nagu ei teaks nad selle teema olulisest midagi. Ja polekski 9 kuud tagasi seda eelnõu toetanud. Ja lihtsalt lihtne küsimus, sa oled otsekohese ütlemisega. Kuidas sa seda meelemuutust nimetad? Aitäh, ma pole seda näinud. Otsega öeldes ma ei ole veel näinud seda meelemuutust. Et mina usun inimest headusse, aususse ja antud sõnasse. Kasvõrdud Jevgeni puhul. Kui ta mulle ütleb, et selle saab nüüd lõpuks ometi ära teha, siis ma usun, et ta tuleb ja teeb selle ära. Ja siia teksti ei ole sattunud mitte ühtegi silpi, mis tohiks teda segada. Mitte ühtegi silpi spetsiaalselt on see tehtud võimalikult steriilne kõigi igasugu roostest suurtükkide ja muude selliste fraaside suhtes, et ei saa rünnata mingisuguses konksus, seda konksu selles eelnus, miks Jevgeni, kellega me Narva debatilgi rääksime täiesti ühte juttu, väärjatud see, et ta togis kogu aeg mind verbaalselt. Ma arvan, et ta ühineb sellega. Et igal juhul, 75 häält ikka tuleb. Aga peale tänast sisulist debatti küsimusi, millel on vastused antud, et Keskerakond ju on ka ikkagi, mõtleb varakond ikka. Aitäh. Siim Pohlak, palun. Lugupeetud eesistuja, hea ettekandja, et te ei tahtnud hästi kolleegile vastata, küsiks veel kord, et tahaks ikkagi neid nimesid, et kellega te olete seda plaani spetsialistidest arutanud, kelle hinnangutele te tuginete, kui ütlete, et siin eelnõus, et seda on sellise graafikuga võimalik teha, et eesti keel on loomulikult ülioluline, aga minu meelest niimoodi rabistades ja kiirustades võib hoopis rohkem kahju teha kui kasu, et see on ka see, miks EKRE on natuke kriitiline selles suhtes, aga ma paluksin siiski nimesid, et ma saan aru küll, et kõik protokollid on salajased või neid üldse pole, aga öelge nimesid, siis kes on need eksperdid, kes nii-öelda rohelist tuld on näidanud teile selles asjas? Kas selleks, et EKRE saaks anda tuld ja puhastada aparaati? Ma ei ole nõus, ma ei usalda teid, ütlen ausalt. Ja täpselt sama keha hoiakut on näha nendes ekspertides, kes meiega kohtusid. Ma olen seda teinud ise nelja silma, need erinevad fraktsiooni liikmed on kohtunud inimestega, aga öelda seda, et kuulge, EKRE tead, et need ja need, te koostate neist ju nimekirju. Te olete tulnud siia lõhkuma, te olete tulnud inimesi lahti laskma. Ärgi tehke nalja, sellised küsimused on ebaviisakad. Aga sel pole ka üldse tähtsust. Lugege läbi need protokollid, avalik arutelu. Lugege läbi avalik arutelu siin Riigikogus. Mida rääkisid need ekspertid? Jälgige, mida inimesed räägivad telesaadetes. Ma saan viidata võib-olla telesaadetele, aga kui ma hakkan viitama kohtumisele reformi erakonnaga, siis see teeb neile praeguses õhustikus kahju. Iga ilma naljata, ega meil ei ole enam vaba ühiskond, kus inimesed ei kardaks oma saatuse pärast ja kus neid otseselt ei ähvardataks. Te nimetate nad süvariigiks ja hakkate neid kangutama. Et see ei ole väljamõeldud hirm, see on realiseeruv tegelikus Eestis praegu. Aitäh. Helle Monika Helme, palun. Ja aitäh koosoleku juhataja, aitäh austatud ettekandja. Kui nüüd kuulata lugupeetud ettekandjad, siis me kahetsusväärselt kuuleme jälle, rääkides muidu nii heast ja õigest asjast, nagu see meie riigikeel on, mis peaks tõepoolest olema ennast ammu juba kehtestanud nii lasteajas, koolis, tänaval igal pool. Aga me kuuleme siin ikka ja jälle seda halvustavat, sildistavat, ülbitsevat tooni, millega te jälle kõiki oma potentsiaalseid koostööpartnereid, keda me siin nagu kõik tegelikult ju oleme, endast eemale peletate. Ma saan aru, et teil koalitsioonierakondade esindajate suhtes on teatud tõrge, eks ole, sest te pole ju enam võimul, aga nüüd olete isegi sotsidest liitlastele siin äsate. Et kuidas te kujutate ette, et pärast kõike seda tahaks keegi teie erakonnaga üldse koostööd teha, kuigi eesmärk
on meil ju kõigil arusaadav. Ja kui nüüd valitsus on ometi, valitsuses on nüüd olemas valmisolek asjaga lõpuks ometi edasi minna, miks te siis jälle jonnite ja nõuate, et just teie meetodid peaks, tuleks, teeks, olgu olla? Et need on just need kõige õiged meetodid, kuidas me peame asjaga edasi minema. Aitäh. Ma kuulsin siin täiesti tõupuhast ad hominem argumenti ja silte ülbitsemisest ja te ei taha keegi koostööd teha ja mis see küsimus üldiselt oli. Et inagu mulle andsite, mina tegelikult Jevgeniga, räägin mina vormis vabandan, tegelikult ma räägin fraktsiooni nimel, aga kuna ettekanne on nimeline, siis solidariseerun igal võimalusel selles teemas, et ei jääks muljet, nagu meil oleks suur erimeelsus. Meil tegelikult ei ole seda erimeelsust. Päriselt ka ei ole. Ja Narva debatil samamoodi, kus me viimati debateerisime sel teemal, väga hästi saime läbi. Me ei ole meie vahel sellist vaenu. Ma lihtsalt tuletan neile meelde nende seisukohti, osutan sarnasustele ja see ei ole kuidagi sildistamine. See on toetuse, otsimine ja ergutamine. Aga igal inimesel on oma stiil ja teie stiil on ise loomustada rääkijat. Aitäh. Indrek Saar, palun. Aitäh. Lugupeetud ettekandja, ma väga jagan sinu muret eesti keele õppe pärast ja väga loodan, et kõik valitsused ja tulevased ja praegused Riigikogu koosseisud suhtuvad sellesse oluliselt tõsisemalt võib-olla kui läbi aastate suhtutud on. Aga ma tahtsin sinu käest küsida kontekstis, et hariduskorraldus suuresti on ju kohalike omavalitsuste õlul. Ehk siis lasteaedu ja koole peavad kohalikud omavalitsused. Ammu need riigigümnaasiumid tulid paar aastat tagasi ja see on ainult jäämäe ülemine tipp. Ja me näeme üle Eesti erinevaid näiteid. Piirkonnad on erinevad loomulikult, aga me näeme näiteid, kus näiteks mulle armsas Rakvere linnas juba aastaid tagasi. Jah, see oli mõnevõrra kindlasti ka mingil hetkel kuum debatt, aga kogukond leppis kokku kaasates erinevaid osapooli selles, et Vene gümnaasiumit ei pea Rakvere linnas pidama ja seal on kõik eestikeelsed koolid ja lasteaiad tänaseks. Aga näiteks Tartu linn, hariduspealinn, kus Reformierakond on läbi aastate hoidnud linnapeatooli, peab endiselt venekeelseid koole ja lasteaedu. Miks see nii on läinud ja mida teha annaks? Aitäh. Kui nüüd täpne olla, siis muret eesti keele õpetamise pärast tundsin ma ainult ühes kontekstis. See on eesti keelne õpe. Ma sõnastasin, et eesti keele õppest ei piisa, on vaja eesti keelset õpet. Seda kõigepealt, et see on üks, millega ma arvan, see mitte meelega, aga kogemata eksisite praegu teie. Enamasti siin saalis eksitakse selle vastu meelega, et teemat kõrvale viia. Tartu küsimus, et on ikkagi omavalitsusi küsimus ja ma ei ole sellega loomulikult rahul, kui seal lähme muide Tartusse, mis päeval on üle homme. Ja kindlalt ma küsin neid küsimusi, et mis toimub. Ma ei ole kõigega kursis esiteks, mis Tartus on toimunud haridussüsteemis ja natuke võin tunnistada, et ka mitte kõigega nõus. Aga neid omavalitsusi, kus Vene koolid eraldi on, nagu sa ei öeldud, on 12 ainult. Ja need ilmselt vajavad poliitilist otsust siin saalis ja 9 on sellist, kus koolid on lausa kõrvuti. Ja Tartu on nendest nähtavasti teine Tallinna kõrval vähemalt. Ma ei oska seda Tartu kompromiss seletada, aga koalitsioonivalitsustes on tuleb tihti tõdeda, et keegi on vastu ja siis pannakse tema kõrvale. Mäletan, õigemini mul on meenutatud, et 2002. aastal oli esimene asi, et siis selline vahevalitsus moodustada oli vaja Keskerakonnal see koalitsioonilepingus esimese asja on kirja pannud, et Vene haridust küll ei puutu.
Arvan, sama rolli on Keskerakond mänginud ka 2005. aasta hädavalitsuses. Häda selle mõttes, et see oli ainus valitsus, mida tol hetkel sai moodustada, 2002 sama lugu. Ja sel juhul mõned teemad pannaksegi seisma. Tartus, koalitsioonikoosseis vihjab samale võimalusele, aga võib-olla on asi linnapeades, võib-olla on asi volikogudes. Kindlasti küsin ja otse küsin. Ja ei usu, et Urmas Klaas ei oleks nõus meie põhiseisukohtadega. Mis asi, kui palju seal, millal saab teha ilma riikliku poliitilise otsuseta. Aitäh. Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh, hea ettekandja. Ma olen siin kuulanud neid küsimusi, mida võimu parteide esindajate poolt on esitatud ja kus räägitakse küll lillede liigutamisest ja jumal teab millest. Ja ma väga hindan sinu optimismi, mida sa tundud jätkuvalt evivad selle eelnõu lõpptulemuse suhtes. Aga mulle tundub küll, et tegelikult ei ole mitte mingit soovi valitsusliidul seda probleemi päriselt ära lahendada. Ja ka kultuuriminister on seda sama värskelt ERR-is tunnistanud. Eile anti üle suitsukatteks üks alternatiivne eelnõu, mis räägib eesti keele arengukavast. Mõtlen siin, et kas tegelikult on mingit sisulist takistust, miks ei võiks neid mõlemaid eelnõusid toetada. Eesti keele arengukavaga tuleb ka kindlasti tegeleda, ei ole mingit kahtlust. Aga see ei takista ju mitte mingil moel andmas selget signaali, et eestikeelsele õppele tuleks üle minna. Kas sa näed, et mõlemaid eelnõusid tegelikult võiks toetada, kui päriselt on soov see probleem ära lahendada? Jah, sümboolselt ei saa ju siis ka seda eelnõu, mida alternatiiviks on väga keeruline nimetada. Et hakkame õpetama eesti keelt, hakkame arendama eesti keelt ja kirjutama arengukavasid, aga sellise ajaloo üle kinnitamine olevikus, et see ei ole kindlasti asi, millega Riigikogu peaks tegelema, Riigikogu koalitsioon kindlasti peaks andma endale ülesandeid Riigikogu puldist. Et tehtagu, me ei oleme siia nii teinud, tehke ka. Aga vaatame sellele tekstile peale, see, mida siin eile puldist ette loeti, oli ju kõik siuke kõlas tõsiselt ja kõvasteks. Teeme edasi seda asja. Igal juhul ei ole selline protseduur, et inimesed tulevad endale tööülesandeid kuulutama Riigikogu volti ise endale. Ei ole tavapärane, aga miks me peaks sellel vastu olema, kui nad selle on ära teinud. Toetame neid. Aga alternatiiv see kindlasti ei ole, sest see räägib eesti keele õpetamisest, mis on iga päeval juba Eestis, räägib eesti keele arengukavast, mille tegemine on siiani toimunud just iga 5 aasta tagant ja tehti ka meie ajal. Miks ei peaks seda siis tegema? Pole mul andmeid, et eesti keele areng on lõppenud ja kavandada pole midagi vaja. Tehtagu. Aitäh. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Teile rohkem küsimusi ei ole. Ja nüüd ma palun ettekandjaks kultuurikomissioni esimehe Aadu Musta. Austatud juhataja, head kolleegid. No ma pean juba ette vabandama, et ma ei saa niisugust heietust ja siltide kleepimist arrastada, nagu just äsja kuulsime, ja vussardamist, sest ma esitan komissioni ettekande. Ja komissionis silt ei kleepitud, vussardamisega ei tegeletud ja räägiti asjast üsna napilt ja kainelt. Tunduvalt vähem oli emotsioone kui samal ajal võib-olla ajakirjanduses. Aga asjast siis lähemalt. Tõepoolest Riigikogu kultuurikomisjon arutas käsitletavat eelnõu 4. juunil 2019. Kohal olid komissioni liikmed Viktoria Ladõnskaja-Kubits, Heidi Purga, Katri Raik, Mihail Stalnuhhin, Jaak Valge, Kristiina Šmigun-Vähi. Istungit juhatas Aadu Must ja kohal olid ka komissioni ametnikud. Puudusid Helle-Moonika Helme, Signe Kivi.
Komisjoni selleks, et mitte teid koormata iga detailiga, ütlen juba etteruttavalt, et komisjonis meeleolu oli asjalik. Teravaid mõtte erinevusi sellest, et tegemist on ülimalt olulise teema valdkonnaga, ei olnud. Ja nii oligi põhiosa diskussioonist, hea või halb, pühendatud teema ajaloole, sest uus koosseis tahtis väga täpselt teada, mis selles osas on varem toimunud, mis on tehtud ja miks on see sama eelnõu juba kolmandat korda komisjonis. Kõigepealt ettekande, esitajapoolse ettekande tegi Heidi Purga, käsitles siis selle eelnõu sisu ja kui talt hea kolleeg küsis, miks asi eelmises koosseisus tagasi lükati, siis oli vastus ka lihtne, konkreetne ja selge. Põhjused olid nii sisulised kui poliitilised. Seejärel tuli juttu sellest, et kas välja langemine eelmise Riigikogu koosseisu lõpus oli siis poliitiline tahe või skeemitamine. Selle pihta, ma vist pean ka praegu selle koosseisu seletuse andma, tõepoolest see oli meil koosseisu lõppu istungile võimalik päevakorra panda graafiku järgi. Ainult, et Riigikogu kodukorra seadus ütleb, et valitsusele ettepaneku tegemise kaudu osaleb Riigikogu juhtimise täitev võimukorralduse antud valdkonnas, siis on tegemist õigusliku siduva otsuse vaid poliitiliselt siduvaga, aga oluline oli veel üks lause. Seejuures on ka kõnealuste otsuste poliitiline siduvus valitsuse suhtes piiratud ühe parlamendi koosseisu valitsusajaga ja me oleks olnud päris naljakad, kui me oleks võtnud selle viimase päeval vastu ja öelnud, et täna veel kehtib, aga homme tal enam tähtsust ei ole. Nüüd praegu on muidugi olud juba teised, me alustasime. Jutt oli veel mitmetest detailidest. Tõepoolest kolleeg Katri Raik tundis huvi, kuidas juhtis tähelepanu sellele, et tuleb sihtrühmadega ka läbi rääkida ja meenutas seda, et juba 2007 räägiti ka üleminekust eestikeelsele haridusele. Siis olulised olid vast veel sellised tähelepanekud, et tekis arutelu, mis toimub eelnõu käivitamisel Prantsuse, Lütseumi, Inglise kolledži, Juudi kooli, Saksa gümnaasiumi ning Vene Lütseumiga. Sellele eelnõu esitaja tol hetkel nagu vastust ei pakkunud. Ja lõpuks lõppeski siis lugu sellega, et eelnõu otsustati esitada 10. septembriks Riigikogu täiskogule. Komisjoni poolseks ettekandjaks või kaasettekandjaks määrati komisjoni esimees ja ühtegi eri arvamust ei olnud. Kui nüüd keegi küsib, et ma juba natuke rikun reglementi öeldes, et kui keegi küsib, tõenäoliselt keegi ei küsi. Siis ma ei tohiks ka seda vastata, aga olgu ühe patu endale luban, kui keegi nüüd küsiks seda, et mis eelnevast debatis ju kogu aeg läbi käis, et kuidas siis on seotud eile sisse antud eelnõu ja praegune, siis mina omalt poolt küll tahaksin kiita selle eelnõu esitajaid, sellepärast, et üks hea asi oli, teemad tähtsustati ja aktualiseeriti ja tõenäoliselt ka eilse eelnõu sisseandjad tunnevad, et Reformierakonna eelnõu avaldas neile viljastavat mõju nende töös. Komisjoni nimel mul ei ole rohkem lisada. Kahjuks ma ei saa hakata siin selles rollis emotsionaalset ja luulelist diskussiooni arendama. Aitäh! Aitäh! Austatud ettekandja, teile on ka küsimusi. Jürgen Ligi, palun! Aitäh, kahjuks te siiski jõudsite mitmed emotsionaalsed sildid esitada, kõigepealt sissejuhatuseks lõpuks siis jutust villastamisest, et see on ju väga nõukogulik fraas, aga
Ma jälgisin teie eilset... Te rääkisite pikalt sellest, kuidas eelmises kogus ei saanud seda teha. Me kaks korda proovisime. Aga mis on see praegune õigustus? Eilse siis Erri kommentaar vist oli, seal te ütlete, et aga ei saa teha sellepärast, et Reformierakond on teinud. Öelge, kas te elus teete ainult neid asju, mis on juba ära tehtud või ka mõne sellise asja, mis on tegemata. Et kas see, kui enne ei ole tehtud, on põhjus, et enam teha ei tohi ja see ongi kogu õigustus teil praegu. Kogu teie sõnavõtt meedias ja täna ju on sellele loogikale üles ehitatud. Ma olen natuke raskes olukorras ja ma küsin kõigepealt juhatajalt luba, kas ma võin minna isikliku diskussiooni küsimuste vastamisele komisjoni kaasettekande raames. Kui tohin, siis ma meeleldi vastan. Üldjoontes tuleb lähtuda ikka kodukorrast ja rääkida sellest, mis komisjonis, aga teatud loominguline moment on muidugi ettekandjal lubatud. Luban endale väikese loomingulise momenti ja ütlen tõepoolest ka enda arvamuse. Tegelikult ühte ja sama küsimust Riigikogu võib lahendada põhimõtteliselt erinevate mudelite järgi. Meie oma Riigikogus kõige sagedamini näeme ühest küljest. No on kaks võimalust põhiskaalal, kas revolutsiooniline või evolutsiooniline. Revolutsiooniline on see, kus keegi annab käsu, olgu olla, palju lõhutakse, pärast ehk ehitatakse üles ka. Evolutsiooniline on see, kus tuleb tegelikult ehitada pikka aega ja luua eeldused. Kolmas on muidugi veel stagnatsioonimeetod, kus räägitakse palju ja midagi ei tehta. Seni, kui ma vaatan ajaloos tagasi, on keele õppe ja eesti keele küsimustega, vähemalt Reformierakonna Jürgen Ligi ministriks oleku ajal, valitud stagnatsioonimeetod. Ja mul on hästi meeles meie diskussioon 2016 kevadel, kui Reformierakond oli siiski midagi teinud, oli välja kuulutanud Haridusministeeriumi projekti, mille võitis üks püssilille pood, kes pidi lahendama kõik vene koolid eestikeelse õpetamise küsimused. Mul on see tekst ka kaasas igaks juhuks, et äkki Jürgen tahab teada, mille peale tolane minister teatas, tema ei pea tegelema mõnede pisiasjadega ja riigihanked ei ole tema küsimus. See on nüüd stagnatsioonimeetod. Bolševistlik meetod on see, mida me teame ajaloost palju, see on olgu olla. Ma ei hakka siia tooma või ei hakka võrdlema seda, et 1938 Venemaal kirjuti Jürgen Ligi terminoloogia maha ja öeldi, et 1. septembrist kõik eestikeelsed koolid räägivad vene keelt. See on liiga kauge võrdlus, aga see on siiski see, et olgu olla ja sisusse ei tungita. Ja viimane on evolutsioonimeetod, mis tulebki sammult võtta ülesanded, mida ka lahendatakse, ja nähtavasti just see valitsuse enda poolt teatavaks võetud või eile siis koalitsiooni poolt esitatud variant näitab evolutsioonilist minekut. Muide see evolutsioon peaks eriti sobima Reformierakonnale, kus on mitte revolutsiooni või reformide tee, millegi pärast ei valitud pigem bolševistlik taktika. Omsest päevast olgu kõik vaat niimoodi. Nii et see on nüüd minu hinnang sellele. Aga mis puutub meie sõbraliku diskussiooni Jürgeniga, siis Jürgen enne väitis seda, et tema ei ole mitte kedagi süüdistanud. Ei süüdistanudki, halvustas. See ongi tema stiil. Süüdista saab siis, kui on ka mingisugune adressaat, aga adressaati ju ei olnud. See, mis tõudis Mihail Stalnuhhini kohta, oista kehakeelt nauditavali vaadata. Milline ülbus ja põlgus vaatasid vastu. Vabandust, aga see ei olnud komisjoni seisukoht. See oli see erandina lubatud väike peletristika või emotsioon, mida me peaaegu leppisime juhatega kokku, et mida võib natukene olla, aga mitte palju. Aitäh. Jürgen Ligi, kas protseduuriline küsimus? Palun. Ettekandja nimetas minu nime. Nii et mul on õigus vastu lauseks. Teil on repliigiks võimalus läbirääkimistel, mitte küsimuste vastuste voorus. Selge. Aitäh teile. Aitäh. Joko Lender, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud Aadu Must. Anne, pakun võimaluse tulla tagasi komisjonis toimunu juurde. Et vist ei maininud, missugune oli hääletustulemus? Aitäh. Tähendav hääletustulemus oli suunata eelnõu suurde saali, punkt. Ja keegi ei protestinud. Vilja Toomast, palun. Ja aitäh, hea Aadu.
Must. Mul ei ole selle eelnõuga erilist küsimust, sest ma tean, et see on ainuõige, kuidas me saame edasi minna eestikeelse kooliharidusega Eestis. Ja mulle annab sellega mandaadi vähemusrahvuste assotsiatsioon, kellel on küll erinevad emakeeled, aga kelle ühine keel ja koolikeel on siin vene keel ja kust ma ammutan oma selle arusaamise ja kindluse. Aga küll on, tuleneb minu küsimus sellest eile üle antud eelnõust, milles ka ei ole iseenes midagi paha, sest arengukavasid ikkagi koostatakse ja mulle isegi lausa üllatav, et seda asja nii pole valmis ja neid koostatakse, neid aegalt vaadatakse üle ja uuendakse nii nagu arengudokumentidega asi olema peab. Aga küsimus on tegelikult mul selles, et nüüd kui see eelnõu on üle antud, et kas sa kultuurikomissioni esimehena teid nüüd ettepaneku, et Riigikogu lõpetaks ära eesti keele õppe arengu probleemkomissioni töö, sest see on dubleerimine ja liigne raha raiskamine, kui tegelikult hakkab siis valitsus sama asjaga tegelema. Aitäh. No meil tänase teemaga ongi hirmus raske hoida täpselt selles karbis, mida reglement ette näeb. Kui me nüüd karbist räägime, siis see eelnõu, mis eile üle anti, ei ole veel kultuurikomissioni laual. Riigikogul on üle antud ja ta tuleb ja kas lugupeetud Vilja arvab, et me siis seda ei aruta või? Aga seda, et küsida et ja Aadu, et mis otsused te siis teete? Jumala eest ei tea. Vaidleme, diskuteerime, analüüsime. Aitäh! Urve Tiidus, palun! Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Te juba kohe algus ütlesite, et olete komissioni poolne ettekandja. Aga teades teid targa ja akadeemilise mehena, ma siiski julgen küsida, kuidas te hääletate selle otsuse eelnõu suhtes poolt või vastu? Oi, seda te näete tablool muidugi ka. Me arutasime ja leiame, et olukorras, kus on olemas konkreetsem, reaalseid tegevusi kajastav eelnõu, me tänase otsuse poolt, vähemalt mina, ei hääleta. Aitäh! Jevgeni Ossinovski, palun. Aitäh, Aadu, sa oled kultuurikomissioni juhtinud mõnda aega ja seda küsimust on seal ju korduvalt ka arutanud, et nii praeguse arutelu kontekstis kui ka ütleme natukene pikemat tagasivaadet, et kas komissioni esimehena oled sa tuvastanud, et mis on Keskerakonna seisukoht selles küsimuses laiemalt, mitte selles eelnõu küsimuses, vaid selles küsimuses laiemalt, kas ta on stagnatsiooniline, evolutsiooniline või revolutsiooniline. Nimelt, ma veel ei ole lõpetanud, et nimelt on olnud väljaütlemisi, nagu näiteks aseesimees Kõlvart on öelnud, et venekeelne kool tuleb säilitada ja siis näiteks esimees Jüri Ratas on öelnud, et Eesti liigub pidevalt täielikult eestikeelse hariduse suunas. Revolutsioonilise vaate esindajad ma ei ole veel tuvastanud, aga võib-olla mõni on ka, et kas sa oskad valgustada inimesi selles osas, et missugust sellist, ütleme, võitlusliku elaani evib sinu erakond? Tähendab, ma oskan öelda seda, et kultuurikomissioon seda ei ole arutanud, mis Keskerakond mõtleb ja ütleb, aga ja võimalik, et see tuleb fraktsiooni ettekandest, võimalik, et mitte, ma olen ise ka erakonna juhatuses järje kindlalt ja laialt toetanud ja töötanud selle jaoks, et domineeriks evolutsiooniline tee ja mitte ainult hariduse küsimuses. Revolutsioon on natuke liiga palju olnud ja nad on natuke liiga palju kurja teinud. Aitäh! Keit Pentus-Rosimannus, palun! Aitäh! Võiks muidugi jätkata seda arutelu, et kas aastal 2019 eestikeelsele haridusele üleminek saab üldse olla revolutsiooniline või on see väga aeglase evolutsioonilise tee väljendus. Aga kuna te ise tõite oma vastuses esile ka selle sama eile, minu arvates ikkagi suitsukattena üle antud eelnõu, siis ma küsin sama küsimuse sisuliselt, mille ma esitasin Jürgen Ligile, et nendes kahes eelnõus ei ole vastuolu, ent ometi nad räägivad ikkagi erinevatest asjadest. Üks räägib konkreetse tähtaja seadmisest, see on eelnõu, mida me praegu arutame, ja teine palju laiemalt arengukavast. Need on erinevad asjad. Mis takistab neid mõlemaid eelnõusid vastuvõtmast? Sellisel moel, et oleks kindlus arengukavaga edese minemises, ja oleks ka lõpuks klaar, et eestikeelsele haridusele minnakse üle alates lasteaiast. No põhiline argument, no ma jälle olen, nagu öeldakse, kahepidises olukorras, sest ma olen komissioni poolne ettekandja ja püüan olla, no peaaegu, et korrektne selles.
Ja küsimused tulevad kõik sellest, aga mis sa ise arvad, mis sa tahad, mis sa teed. Tähendab, komisjoni poolt ma saan öelda seda, et me kindlasti võtame ka järgneva või eile esitatu ette ja omalt poolt ütlen, et ma kordan ka seda sõna, mis ma juba enne laususin. Mul isiklikult ei ole ühtegi etteheidet, et sellele eelnõule ta tuli, sest ta mõneti elektriseeris seda õhkkonda, kus teemast võib-olla räägiti vähem. Kuigi ma peaaegu tõdan oma sõnad tagasi, sest enne valimisi räägitakse ju asjadest palju. Töises õhkkonnas, nagu praegu, mõneti vähem, aga kindlasti on sellel eelnõul ergastav mõju. Ometi reaalpoliitikas, tegelikus elus on rohkem abi sellest, kui me teeme abinude kavad, aga neist ka kinni peame. Mitte ei kuuluta välja konkurssi ja pärast ütleme, oi, kas me kuulutasime välja konkurssi, noh, nagu siin enne ühes episoodis kirjeldasin. Aitäh. Andres Sutt, palun. Aitäh, hea ettekandja. Palju on räägitud siin ajaloost, et ma sooviks küsida tegelikult tuleviku osas ja just laste seisukohast. Et mu isiklik kogemus on selline, et varasem tööelu on mind viinud kolmel korral välismaale. Oleme läinud koos perega. Kõik minu kolm last on erinevates kooliastmetes õppinud inglise keeles. Ilma selleta, et nad eelnevalt oleks ingliskeelt sõnagagi osanud. Ja mul on selline küsimus, et kas teil oli ka komisjonis juttu, kui te arutasite seda teemat, et milline on laste võimekus alustada kooliteed eesti keeles, siis nende laste, kelle emakeel ei ole eesti keel. Ja kui te seda ei arutanud komisjonis, et mis on teie isiklik arvamus selles küsimuses? Oi, noh, esitasid selles mõttes ohtliku küsimus, et ajaloolase käest ei tohi küsida tulevikku ka läbi ajaloo. Kangist on tahtmine rääkida kõigist seni katsetatud teedest, eriti ka umbteedest, mis on juhtunud ja sellest kurjast, mis sellega on kaasnenud. Ma ise olen seda meelt, et liikuda, et rutata tuleb mõõdukas tempos, aga siiski rutata. Ja kui väga isiklikult öelda, siis noh, nüüd ma võtan kohe valvel asend ja olen uhkusest lõhkemas. Nii-öelda noore vanaisana ma viisin esimest päeva oma lapselast kooli Tartus. Ja peab ütlema, et see oli huvitav vaadata, tema klassikaaslased said oma emadelt enne kooli algust eestikeelseid juhtnööre, aga viimased kõige tähtsamad sõnad öeldi veel vene keeles üle. Kolm korda võite arvata, milline on siis klassi kollektiiv ja kuidas nad edasi lähevad, loomulikult eestikeelses koolis. Aga see on nüüd isiklik minu soovidele ja püüdlustele vastav situatsioon. Aitäh! Katri Raik, palun! Lugupeetud professor Must, ma õnnitlen teid kui noort vanaisa, aga küsimus jätkubki siit samas tegelikult samas Tartus, kus te olete pikka aega olnud volikogu esimees koolist, millest enne küsis ka kolleeg Indrek Saar, et Tartus on meile üks venekeelne põhikool ja tubli keelekümbluskool, kus on 12 klassi. Et miks see venekeelne põhikool koalitsioonis reformierakonnaga tänini Tartus sellisel viisil alles on? Miks seda ei ole näiteks ühendatud ühe juhtimise alla väga tugeva direktoriga keelekümblus koolist? Miks Tartus kuuses linnas, kus tegelikult venekeelt kõnelevaid inimesi on väga vähe, miks see kool on sellisel viisil säilinud? Sest siin evolutsiooniliseks arenguks tundub, et oleks ruumi olnud küll ja küll. Urmas, no kuidas ma nüüd vastan? Ma vastan vist niimoodi, et ütlen, et vähemalt Keskerakond ei ole sellele poolele küll mitte mingil hetkel pidurit pannud, et arengud siiski nii läheksid. Ja väga tugeva keelekümbluskooli üle rõõmustan ma koos teiega, nii et see on tõesti meie ühiste pingutuste tulemus, mis Tartus on päris hästi läinud. Aitäh. Nii, kellel järgmine? Peeter Ernits, palun küsimus. Hea juhataja ja ettekandja. No, seanaha vedamine on ilmne pikalt, aga ma küsin, kas teie komisjon on arutanud ka vanainimestel eesti keele õpetamise korraldus ja riikliku rahastamine, see raport, mida sellega peale hakata, et seanahka veetakse nii laste kui ka vanainimeste puhul? Tähendab,
keeleõppe teemad on ja eesti keele õpetamise teemad on komisjonis tõesti korduvalt üleval olnud, mitte alati sõnastatuna, et see on nüüd eesti keele ülemineku teema. Aga just see, mida te küsite, et kas ka vanadel inimestel on edasi, siis need on olnud küll erinevate, küll elukestva õppe, küll muude programmide juures teemaks küll korduvalt. Konkreetselt seda rahastamisdokumenti ei ole me arutanud. Seni veel mitte. Nii, järgmine on Urmas Kruuse. Palun, küsimus. Austatud istungi juhataja, auväärt ettekandja. Seoses ka sotsiaaldemokraatide küsimusega ma saan teha väikse remargi, kuna auväärt Aadu Must ka minu nime mainis, siis ma arvan, et üks põhjus, miks täna Tartus on ka veel põhikool, mida peetakse venekeelseks ja tegelikult sisuliselt juba keelekümbluskool, on just selle sama põhjuse tõttu, mida auväärt Jürgen Ligi mainis, kus teatud osa ühiskonnast on valmis, aga aususe huvides tuleb meenutada, et vene kool Eestist selline ühing tegutses Tartus väga aktiivselt, et jumale pärast ei tekiks ka keelekümblust. Aga ma tahaksin küsida auväärt komisjoni esimeheks seda, et miks ei võiks auväärt komisjoni esimees kutsuda üles nii komisjoni liikmeid kui Riigikogu liikmeid hääletama täna nii selle eelnõu poolt, kui minema edasi sisse antud eelnõuga, mis puudutab siis võimaliku keele arengukava. Aitäh! Aitäh! Ma selle nüüd kasutan täiesti teadlikult ja meelega seda, et komisjoni esimehel on või ettekandjal on õigus küsimustele ka mitte vastata. Noh, tähendab, me ei ole harjunud vastama etteantud, esitama etteantud vastuseid. Aitäh! Rohkem küsimus ei ole. Ära komisjoni esindaja, aitäh! Nüüd on aeg avada läbirääkimised. Läbirääkimisteks selles päevakorrapunktis on võimalik, läbirääkimistel on võimalik osaleda fraktsioonide esindajatel ja komisjonide esindajatel. Nii, esimene Siim Pohlak, EKRE fraktsiooni nimel, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Erinevalt siin mainitus, tegelikult Eesti konservatiivse rahvaerakonna poolt me seisame eesti keelse ja eesti meelse Eesti eest. Kui ei ole enam eesti keelt, on kadunud ka Eesti rahvas ja seetõttu nõuab kõik eesti keelt puudutav ja loomulikult ka eesti keelset haridust puudutav põhjaliku ja süsteemset lähenemist. Et Reformierakonna eelnõu, see on loomulikult oma häid asju, aga kahjuks on see siiski kirve töö, kus peenikest ja ülimalt täpsust nõudvad tööd on piltlikult öeldes tehtud puulõhkumiskirvega. Ma iseenest imestan, et sellist asja rohkem te läbi ei ole mõelnud. Teiega on maailma parim peenhäälestaja ja maailma parim haridusminister, et oleks võinud natuke täpsemalt seda tööd teha. Minu hinnangul ja meie fraktsiooni hinnangul on teie eelnõu üheks tagajärjeks suure tõenäosusega hulk umbkeelseid või venekeelseid lapsi Eesti koolides või isegi sellega kaasnev Eesti laste venestamine. Sest vaadates ülemineku tähtaega ja seda ajagraafikut, siis ilmselgelt saate te ka ise eelnõu esitajatena aru, et see plaan ei ole reaalne, ei ole õppematerjale, puuduvad õpetajad. Teate väga hästi, et õpetajate puudus on tõsine probleem, täna ka juba Eesti koolides. Kus te võtate siis paarsada õpetajat lähema paari aasta jooksul, kui teie eelnõus toodud tähtaegade järgi tegutsema asutas, ei ole reaalne. Ja koalitsioonierakonnad on alustanud süsteemse ja läbimõeldud kava väljatöötamist, et tugevdada eesti keele positsiooni nii koolis kui digimaailmas, arendada eestikeelset alusharidust ja sealt edasi minna loomuliku arenguna järgmiste kooliastmetega. Me andsime eile Eesti Keskerakonna, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna ja Erakonna Isamaa poolt üle selle sisulise ettepaneku, mille alusel siis asubki Vabariigi Valitsus tegelema eesti keele küsimusega süsteemselt ja läbimõeldult. Ja sellest tulenevalt ma teen ettepaneku Reformierakonna eelnõu tagasi lükata ja kutsun opositsiooni üles toetama valitsuskoalitsiooni plaaniga edasi minemist tulevikus. Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun, Reformierakonna nimel.
Hea Riigikogu aseesimees, head kolleegid! Kuulates neid küsimusi ja neid rünnakuid, siis tundub, et paljude koalitsioonisaadikute jaoks on see mäng. Et eestikeelne haridus on teie jaoks mäng ja nali. Et kui me tuleme või Reformierakond tuleb välja oma eelnõuga eestikeelsele haridusele ülemineku kohta, siis me mängime nad üle. Anname ise eelnõu sisse, et mitte hääletada Reformierakonna eelnõu poolt. Et siis just kui keegi ei saaks öelda, et te tegelikult ei soovi eestikeelse haridussüsteemiga mitte midagi teha. Aga see on avalikuse eksitamine ja see on sisuliselt oma valijatele ka valetamine. Enne valimisi oli eestikeelse haridusele üleminek teravate debattide teema, kus Reformierakonna välja käidud ideed toetasid nii Isamaa kui ka EKRE. Ka Keskerakonna esindajad toetasid seda sõnades, kui esinesid eestikeelsete valijate ees. Kui 2018. aastal oli Reformierakonna eelnõu Riigikogus, siis jäi selle vastuvõtmisest puudu täpselt üks hääl. Eelnõu poolt hääletasid tookord koalitsioonisaadikutest Aivar Kokk, Tarmo Kruusimäe, Viktoria Ladõnskaja-Kubits, Helir-Valdor Seeder, Sven Sester, Priit Sibul ja EKRE saadikud. Oleks väga kummaline, kui te nüüd oma seisukohta olete muutnud ja seda eelnõu toetama ei tule. Miks on ühtsele eestikeelsele haridussüsteemile üleminek vajalik? See on vajalik, sest see on võrdsete võimaluste ja lõimumise teema. Seni, kuni hoiame osa ühiskonnast erinevas inforuumis, ei ole lõimumisest mõtet rääkida. See võib olla ühe erakonna lühiajalises poliitilises huvis, aga see ei ole kogu ühiskonna huvi. 2018. aasta inimarengu aruanne nendib. Riik selekteerib lapsed 3-aastaselt paralleel maailmatesse ja imestab, miks lõimumine ei toimi. Nii loome alates lasteaiast ebavõrdsust, mis jätkub edasi haridus, töökoha ja elukoha valikutes. Eksperdid on oma soovitused andnud, inimesed on oma toetust väljendanud. Praksise lõimumismonitooring kinnitab, et kuskil 70% inimestest seal hulgas venekeelse emakeelega inimesed toetavad eesti keele õpet alates lasteaiast. Lisaks oli see valimistel üks peamise arutelu objekte. Seda teemat ajasid sõnades nii Isamaa, EKRE, Eesti 200, nii et kui kokku lüüa see valimistulemus, siis seda ideed toetas 612 735 valijat, ehk siis vähemalt 62,5% Riigikogu valimistel osalenutest. See on valija tahe, sellega tuleb arvestada. Pidevalt on suurenenud eesti keeles erineva emakeelega laste osakaal eestikeelses koolis, ka keelekümbluskoolides. Ja uuringud on näidanud, et just parema sotsiaalmajandusliku taustaga venekeelsed pered, kes toetavad tugevalt ka lapse õpimotivatsiooni, otsustavad panna lapse eestikeelsesse kooli. Kes seisab aga nende laste eest, kellel ei ole nii hea sotsiaalmajanduslik taust? See on meie kõigi kätes, et kõigile Eestis kasvavatele lastele anda parim võimalik haridus ja seeläbi paremad võimalused. Inimarengu aruanne kinnitab, et kehvemast keeleoskusest tulenevat ebavõrdsust annaks leevendada ühtse eestikeelse lasteaia ja kooliga, mis valmistaks lapsi võrdselt ette edasiseks valikuteks. Inimarengu aruanne, mis oli koostatud ekspertide poolt, sõnastas selgelt vajaduse minna üle ühtsele haridussüsteemile. Statistika näitab, et varajane keeleõpe on tulemuslik ja seetõttu on üha rohkem vanemaid otsustanud panna oma lapsed eestikeelsesse lasteaeda. Loomulikult ei tähenda see, et kõigis tehaks automaatselt eestlasi. Alati on võimalus tagada ka emakeele oskus ja oma kultuuri tunnid. Mitte keegi ei taha venekeelsele kogukonnale haiget teha. Vähemalt meie ei taha. Eelmisel Riigikogu arutelul nenditi, et olulisem probleem on hetkel poliitiline otsus. Hakkame peale ja teeme ära. Ma palun 3 minutit lisaaega. 3 minutit lisaaega. Üleminek saab toimuda järk-järgult, koos spetsialistide, lastevanemate, laste ja koolipidajatega lahendusi läbimõeldes. Jah, need lahendused on piirkonniti erinevad, sest me teame, et piirkonnad on erinevad. Ja nagu Jürgen Ligi juba ütles, eestikeelne haridussüsteem lahendaks ühe
tõelise Eesti probleemi, kus me tekitame juurde hariduslikku ja tööalast eraldumist ning kus me kasvatame Eestis peale inimesi, kes Eestis eesti keelt ei räägi. Siin kõlas mitmeid kordi etteheide, et olete olnud võimul, miks ei ole tehtud. Aga mis küsimus see on? Mis küsimus see päriselt on? Kuidas see aitab meil seda probleemi praegu lahendada? Kui varasemalt ei olnud ühiskondliku toetus sellele või ei olnud olukord selline, et seda ei saanud teha, siis nüüd ju on, seda näitavad numbrid, seda näitab inimeste toetus, seda näitavad ekspertide arvamused. On vaja ainult poliitilist tahet ja see sõltub teist, kallid koalitsioonisaadikud. Kui te täna seda eelnõud ei toeta, siis võib täie kindlusega öelda, et venekeelse hariduse jätkamine on selle koalitsiooni hind EKRE ja Isamaa jaoks. Nagu Mihail Kõlvart ütles koalitsiooni minemise põhjenduseks, citeerin, kõige olulisemaks faktoriks kujuneski selge arusaam sellest, et see oli ainus võimalus säilitada Eestis venekeelne haridus. Ma rõhutan, ainus. Minnes koalitsiooni Reformierakonnaga või mis veel hullem, jäädes oppositsiooni, oleks võimalus vene kooli säilitamiseks olnud võrdne nulliga. Tsitaadi lõpp. Kui Isamaa EKRE ei tule meie eelnõud toetama, näitab see, et nemad on venekeelse hariduse jätkamise garandid. Mingisugune etendus andes sisse eelnõu, mis kohustab valitsust tegema arengukava, mida nii kui nii tehakse, on lihtsalt valijate eksitamiseks. Tuletan veel kord meelde, te olete praegu valitsuses. Kui tahate teha, siis tehke. Kui ei taha, siis mõelge välja mingeid muid etendusi. Võtame vastu selle otsuse, tulge toetama seda meie eelnõu, anname valitsusele ülesande tulla välja konkreetse kavaga Eesti alus- ja koolihariduse ühtseks ja eestikeelseks muutmiseks. Aga kui te ei taha ja kui te ei toeta, siis palun, olge oma valijate suhtes ka ausad. Hääletades tänase eelnõu maha, ütlete selgelt ka oma valijatele, et eestikeelset haridussüsteemi ei tule, see on selle koalitsiooni hind. Etteheide, et plaan pole reaalne, on otsitud, alati on võimalik muuta, valitsusel on võimalik selle plaaniga välja tulla, valitsus saab kaasata eksperte, valitsus saab teha analüüse, aga kui soovi ei ole, kui poliitilist tahet ei ole, siis midagi ei tehta. Palun toetage seda eelnõu, anname valitsusele ülesande ja anname lahenduse ühe tõelisele Eesti väljakutsele. Aitäh! Aitäh! Kaval kirjatäht ütleb, et inimesel, kelle nime mainitakse, sõnavõtus on õigus repliigiks, nii et Jürgen Ligil on õigus repliigiks. Aitäh, see on väga aus säte, sest antud juhul komisjoni poolne ettekandja tegeles laimuga. Ma ütleks, et see, mis ta ütles minu ja eelnõu esitajate aadressil, oli sildistamine, pidev sildistamine, kuigi ta alustas jutuga, et sildistamine on paha, tegi ta seda ise ja selline sõnavõt tegelikult koolieksamit ei läbiks. Samamoodi ei rääkinud ta ju tegelikult asjast üldse. Ma eeldaks, et kultuurikomisjon ergutab debatti, mitte ei tapa ja ei süvenda seda kultuuri, kus oponenti lihtsalt halvustatakse. EKRE sõnavõtule küll kommentaariks, võib-olla siis see kultuurikomisjoni jutt sellest evolutsioonist, revolutsioonist, ma ei nimetaks seda, ta sildistas meid siis stagnatsiooniks, et see on ikkagi huumor küll, kui ta nimetab evolutsiooniks eesti keele õpetamist ja eesti keele arengukavas. Sellele sai ju vastata, et need on ju asjad, mis on olemas ja meiliks endale ülesannet üle vaja ajada, anda. EKRE sõnavõtule ikkagi veel kord kommentaariks, et teie olete lubanud teha Eesti vene koolid eesti keelseks. Teeme vene koolid eesti keelseks on teie programm. Ja nüüd te tulete siia pulti süütu näoga, ütlete, et mingi kiirustamine käib seal, kuigi mingid tähtaegu isegi peale ei surutud mingisuguseid punaseid joone ei tõmmatud, aga teie jaoks on punane joon see, et vale autor. Teie programm ka enam ei kehti. Te lubasite selleks valimisperioodiks viia vene kool eesti keelseks. Nii et palun tutvuge alt dokumentidega. Aitäh. Härra Pohlak, kas teil on protseduuriline küsimus? Tahtsin härra Ligile meelde
et austatud eesistuja ja härra Ligi, et EKRE sõnavõtus ma ei maininud teda mitte kuidagi nii, et ma eeldaksin, et tema oma vastuses Aadu Mustale ja kultuurikomisjonile jääks ikkagi ka sellesse raamesse. Teadmiseks võetud. Nüüd on järgmine esineja Mihhail Stalnuhhin Keskerakonna nimel. +3 minutit ka. Ja ma esinen lugupeetud kolleegid, lugupeetud juhataja, pigem probleem komisjoni esimehena, see pärast poliitikast üldse ei räägi, räägin asjast. Probleemkomisjon sai moodustatud meie kevadsessiooni lõpus, nii et ainus asi, mida me jõudsime teha, anda kultuurikomisjoni staffile mõned ülesanded. 5 korda käisin siin suve jooksul, vaatasin, kuidas tööd käib ja eile me kuulasime esimesed tulemused ära. Teie asi on sellele hinnang anda, aga esimene küsimus, mis tuleb mõttesse, et kuidas on olukord õppekirjandusel? Kuidas on inimesel, kes on soovinud tõsiselt õppida eesti keelt, vene keele taustal? Mida ta hakkab tegema, kui ta hakkab seda soovi realiseerima? Näiteks, millised on tema võimalused omada mingit eesti keele grammatikat vene keeles? Pärisime rahvusraamatukogust, mis on meie parim raamatukogu. Ja sealt saime ühe ainsa. See tähendab, keeleseadus oli vastu võetud 1989. aastal, 30 aastat on möödas, selle ajaga on välja antud 1 eesti keele grammatika vene keeles. Selle kvaliteeti ma hindama ei hakka, see ei olnud meie eesmärk, ta on üks ainus. Põhiline ülesanne oli vaadata õppematerjalides sõnastikud. Rahvusraamatu kogust võeti välja kõik vene-eesti sõnastikud, mis seal on olemas. Komisjonile oli antud ülesanne viia nendega läbi teatud töö. Punkt 1. Kui ma siin saalis kellegi käest küsin, et mida on vaja selleks, et õppida eesti keeles näiteks käänetesüsteemi, millist infot on vaja, siis kui tegemist on sõnadega, siis ma ei vaidle mitte sekundikski, ma ei mõtle, üheksi sekundiks ei jää mõttesse. Ma tean kohe kindlasti, et teie seda teate, et selleks on vaja 3 vormi minimaalselt nimetav, omastav, osastav, eks ju. Nüüd ma pole kindel, keegi pead ei nooguta. Tähendab, see, et teie neid tunnete algusest, see ei tähenda veel, et need inimesed, kes eesti keelt õpivad, need teavad. Ja kui on tegemist sõnastikuga, siis need vormid peavad olema. Kordan veel kord. 80. aastast on välja antud, rahvusraamatu kogu andis meile 15 sõnastikku. Kontrolli tulemusel selgus, et 13. on antud ainult nimetav. See tähendab, see ei ole õppevahend. Sellega ei saa õppida. 2 on, mõlemal on 1 ja sama autor ja ma ei hakka siin rääkima, kes see on. Nii, pöördsõnad. Seal on vaja teada maa, ta infinitiivi, esimest pööret ja tuut kesksõna. Seda teab iga eestlane. Neid vorme teab iga eestlane. Venelane neid ei tea, talle on vaja neid anda. Vaatasime üle. 15 sõnastikus, 13 neist ei olnud neid vorme. No lihtsalt ei ole ja kõik. Lugupeetud kolleegid, me praegu kaardistame probleemkomisjonis seda olukorda. Kuna ma olen tegelenud selle küsimusega juba aastaid ja aastaid, ma tean, milline tulemus meid ootab, siis kui me hakkame vaatama, aga millised õppevahendid on tehtud lasteaedade jaoks, millised on tehtud algkooli jaoks,
kui me süveneme, kui me hakkame vaatama, kuidas on täidetavad õppekava ülesanded, siis pole vaja olla õpetajaga filoloog selleks, et aru saada, et ühe või teise õpiku eesmärk oli lihtsalt mingite ambitsioonide rahuldamine, mitte see, mis on seotud õppekavaga. Ja praktiliselt neid ei ole. Probleemkomisjon oli loodud selle jaoks, et selgust saada nendes küsimustes. Seal on esindatud kõikide fraktsioonide esindajad. Nende kaudu ma loodan, et info jõuab fraktsioonidesse. Kui Reformierakonna fraktsioon kindlustab selle, et teie esindaja käis ka probleemkomisjoni istungitel, siis võib olla teie ka saate targemaks. Aga hetkel olukord on selline, nagu ta on. Kui Reform räägib sellest, et järgmisel aastal 1. septembril kolm paralleeli lähevad üle eesti keelele. Ja ma vaatasin seletuskirja, täpselt see seal ongi. Siis ma ei kujuta ette õpetajana, kuidas see saab juhtuda, kui meil ei ole sõnastike, meil ei ole õpikuid. Õpetajatest ma juba isegi ei räägi. Ma ei räägi sellest, millise tasemega tulevad lapsed esimesse klassi peale lasteaed. Realist. Siin ei ole jälle mingit poliitikat. Lihtsalt ükski majandusinimene, ükski teadusinimene mitte kunagi ei hakka vastu võtma otsust, mida ei ole võimalik täita. Enne on vaja läbi viia kõik eelnevad tööd, valmis peavad saama teatud eeldused, materiaalne baas, alles siis midagi on võimalik teha. Hetkel ma ei kujuta ette, see peab olema mingi väga väärastunud ettekujutus õppeprotsessis, et toetada seda otsuse eelnõu. Aga jäägu see teie südametunnistusele. Aitäh! Aitäh! Katri Raik, palun, sotsiaaldemokraatide nimel. Hea eesistuja, head kolleegid! Sarnase professor Aadu Mustale tahan ka mina tunnustada Reformierakonda selle eest, et meie kahe erineva koolisüsteemi ühtseks muutmine on täna toodud siia suurde saali. Ma tuletan meelde seda, mis täna võib-olla pole veel kord väga selgelt läbi käinud, et aastal 2007 oli viimane poliitiline otsus, mis puudutas kõiki meie venekeelseid koole. See oli osaline üleminek eestikeelse õppele gümnaasiumi astmes 60-40, millel on palju kriitikud seal hulgas sotsiaaldemokraatide hulgas. Me oleme saavutanud midagi, aga me kindlasti ei ole saavutanud piisavalt palju. Sellel aasta keskkooli lõpetajatest, keskhariduse saajatest oskavad eesti keelt kesktasemel ainult 60,2%, see tähendab siis 3-2 noort. Alla B2 tasemel eesti keelt oskamata ei ole teed kõrgkoolidesse, ei ole teed eestikeelsesse kollektiivi või eesti keeles tööle. Samas, ja see on väga positiivne, täna õpib venekeelsetest lastest, muukeelsetest lastest kokku 3-1 kas eestikeelses koolis. Kahjuks just nimelt sinna ei ole rohkem mindud, keelekümblus on rohkem kasvanud. Tähendab, 3-1 õpib eesti keeles või keelekümbluses, kas siis lasteaias või põhikoolis. Me teame, et seal ei ole kohustust eesti keeles õppida, aga see on vanemate otsus. Näeme, et on alanud tegelikult tee eestikeelsema koolisüsteemi, eesti koolisüsteemi ühtsemaks muutmise poole. Valmisolek eesti keeles õppida on märkimisväärselt kasvanud vabatahtlikkuse alusel. Enne kui ma jõuan selleni, miks sotsiaaldemokraadid ei ole siiski selle Reformierakonna tehtud ettepaneku suhtes väga õnnelikud, tahan ma rääkida paari sõnaga Kohtla-Järve riigigümnaasiumist, sellest räägitakse viimastel päevadel alati, kui antud küsimusest räägitakse. Rääksin eile koolidirektor Hendrik Aguriga, kes kinnitab, et selles koolis õpetatakse nii eesti keelt emakeelena kui vene keelt emakeelena. 11. ja 12. klassis õppivad õpilased, õpivad osaliselt ained vene keeles. Ja see on absoluutselt selge, nad läksid gümnaasiumisse selle ootusega, et nad saavad õppida osaliselt ained vene keeles. Tõsi,
10. klassis õpitakse kõiki aineid eesti keeles, need, kes selles koolis on alustanud. Kahjuks on neid, kes esimese nädala jooksul on koolist lahkunud. Direktori kinnitusel on ka neid, kes on kooli juurde tulnud. Me kõik hoiame sellele koolile, ma usun, enamus meist hoiab sellele koolile südames pöialt. Me loodame, et see kooli läheb hästi. Me peame tunnistama, et tegemist on eksperimendiga. Selle kooli hashtag on valluta homne. Ma loodan, et see nii ongi. Nii mõneski mõttes on siin tegemist koosõppiva kooliga, mille eest seisavad sotsiaaldemokraadid. Selles koolis saab õppida ka vene keelt emakeelena. Selles koolis saab õppida ka mõnda ainet vene keeles. Arusaadavalt kukub läbi selline kool, kus midagi koos muud ei tehta. Kus koos ei tehta sporti, ei käida rabas, ega nurgadega suitsu ei tehta. Siis tekib sõprus, siis minnakse koos ülikooli ja ka koos tööturule. Sotsiaaldemokraadid pooldavad koos õppivat kooli, mis tekib kogukonna koolina, kuhu minnakse rõõmuga ja usalduse alusel. Teame, et Kohtla-Järvel sündis kool suurtes vaidlustes. Miks siiski sotsiaaldemokraadid siis oma opositsioonikaaslaste eelnõu üle head meelt ei tunne ja seda suures vaimustus ei toeta? Tegemist on poliitilise loosungiga ja selles oleme me siin paari tunni jooksul või rohkem kui kahe tunni jooksul veendunud. On ka selge, et valitsus midagi tegema, tänane valitsus ei hakka. Eilne üleantud eelnõu kinnitab, et aastani 2021 kuni kohaliku omavalitsuse valimisteni ei juhtu mitte midagi, sellepärast, et alles siis hakatakse tegema strateegiat, 10 punktist strateegiat, mida teha siis koolihariduses, sest ainult 10 punktist eile üleantud dokumentis üks puudutas kooli. Meie sotsiaaldemokraadid oleme selle kooli poolt, kus me saame olla kindlad, et... Palun, lisa aega 3 minutit. Lisa aega 3 minutit saab. Aitäh! Me oleme selle kooli poolt, kus me kinnitame, et iga lapse emakeel on tema hingekeel, millel tugineb identiteet, et Eestis oleks võimalik õppida edaspidi emakeelena vene keelt ja teisi keeli. Me näeme ka seda, et kui Eestis on 10 aasta pärast kas või 5 või 10 kooli, kus osaline aineõppe on ka vene keeles, see kuidagi ei kahjusta eestlasi ega eestit ega eesti keelt. See vastaks nende vanemate ootustele, kes tahavad oma lastele anda 2-keelset haridust. Muide, ja sama täna siin va tsiteeritud 2017. aasta inimarengu aruanne annab siin ka sellisele koolile rohelise tee. Tsiteerin, toetada tuleb seda, kuidas olla koos, siiski erinevalt. Ja eelkõige vajame me avatud arutelu sellel teemal, mitte ainult siin saalis, vaid laiemalt. Mõnevõrra kahju on nendest venekeelsete koolide õpetajatest, kes täna hommikul läksid hingevärinal tööle, arvates, et miski muutub. Ja õhtuks saavad nad teada jälle, et miski ei muutunud. Aga samas jääb kogu vastutus selle eest, mis siis lähimatel aastatel Eesti venekeelsetes koolides ja koolieelsetes lasteasutustes toimub nende omanikele, suures osas kohalikele omavalitsustele ja koolidirektoritele, sest niisama edasi enam päris kindlasti ei saa. Selleks on ühiskonnas piisavalt suur valmisolek. Ma loodan, et meil on valmisolekud vastu võtta ka üksikuid või minna edasi täitevõimu tasandil, valitsuse tasandil, üksikute konkreetsete sammudega. Vaatasin, endiselt ei ole nendes samades siin räägitud õppekavades, klassiõpet õppekava, koolielse lastesutse õppekavaks on suured konkursid, kus õpetajad võiks tulla. Ei ole või on väga näpu otsaga õppeaine, mida toetaksid seda, et need samad noored saaksid pärast töötada eesti keeles. Ei ole või on väga vähe metoodikud lõimitud aine- ja keeleõppest näiteks, aga see võiks ju ometi olla. Nii me toetaksime neid lapsevanemaid, kes tahavad oma lapsi panna eestikeelsesse kooli, kui juhtumise kohalik omavalitsus ja kool seda tahab. Aitäh! Aitäh! Üllar Saaremäe, palun, Isamaa fraktsiooni nimel. Aitäh, hea eesistuja! Kallid kolleegid, kõigi Eesti elanike hea eesti keele oskus peaks olema ja peab olema iga Riigikogu liikme prioriteet. Isamaa fraktsioon toetab ühtsele eestikeelsele haridusele üleminekut, mis tugevdab rahvusriiki ja eesti keele positsiooni ühiskonnas. Eesti keele elujõu
tagab haridussüsteemi eestikeelsus ning eesti keele kasutamine kõikides eluvaldkondades. Seetõttu algatasimegi eile koos Keskerakonna ja EKRE saadikutega otsuse eelnõu, mis andis valitsusele ülesandeks töötada välja suunised eesti keele elujõu, arengu ja õppe tugevdamiseks. Isamaa fraktsioon nõustub, et eesti keele mitteoskamise tagajärjed on nii majanduslikud, sotsiaalsed, hariduslikud, kultuurilised, julgeoleku kui ka rahva tervise alased. Ja just seetõttu algatasime eile selle eelnõu, mis tegeleb kõigi nende valdkondadega. Kindlasti tuleb tähelepanu pöörata huviharidusele. Tänane rahastusmudel on tekitanud kakskeelsed huviringid. Me vajame mudelit, mis tagaks, et riigi vahenditega toetataks enne kõike eestikeelset huviharidust. Veelgi olulisem on eestikeelse kõrghariduse tulevik. Täna näeme, kuidas kõrgkoolides suletakse eestikeelseid õppekavasid selleks, et laiendada muukeelset õpet. Üks hiljutine näide on eestikeelse filosoofia magistriõppekava sulgemine Tartu Ülikoolis. Kui me ei koolita enam eestikeelseid filosoofe, siis sellega me kitsendame eesti keele sfääri. Meie riigi ja keele huvides on, et eesti keel oleks teaduskeel, mille abil on võimalik arutada ka eksistentsiaalseid küsimusi. Me peame hoidma eestikeelseid õppekavasid ja teadust. Hetkel käsitletav otsuse eelnõu pole Isamaa fraktsiooni arusaama järgi kahjuks piisavalt ambitsioonikas. See käsitleb vaid üht valdkonda. Koolipinki. Mõelgem ja tegutsegem suurelt. Aitäh! Rohkem esinemissoovi fraktsioonidega komisjoni nimel ei ole. Seetõttu läheme hääletamise juurde. Enne kui ma seda kella veel kord lasen, on minu kohustus ka öelda, et eelnõule muudatusettepanekuid ei laekunud. Nüüd kuulete uuesti kella. Kas auväärt Riigikogu on valmis hääletama? Keegi vastu ei vaidle. Niisiis, hinnangu andmiseks on teie ees Eesti Reformierakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepanek Vabariigi Valitsusele Eesti alus- ja koolihariduse ühtseks eestikeelseks muutmiseks eelnõu 2 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada.
Eelnõu poolt hääletas 32, vastu 44 Riigikogu liiget, ei osalenud 21. Eelnõu ei saanud piisavalt toetust. Järgmine päevakorrapunkt. Väga tähtis õiguskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Liidu õiguskaitse koostöö ameti tegevust kontrolliva parlamentaarse ühiskontrolli töörühma liikmete nimetamise eelnõu 350 OE. Ettekandja õiguskomisjoni esimees ära Karilaid. Aitäh, hea juhataja! Õiguskomisjon kogunes antud eelnõud arutama 11. juunil ja tegi ka vastavad otsused konsensuslikult kiita heaks otsuse eelnõu teksti seletuskiri ja esitada eelnõu täiskogule. Eelnõu sisu on väga lihtne, määrata töörühma liikmeteks Uno Kaspeit ja Kalle Laanet. Lisaks tegi ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda 10. septembril, samuti konsensuslikult, ja määrata ettekandjaks Jaanus Karilaid. Teeme ettepaneku antud otsuse eelnõu toetada. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Mulle tundub, et teile on ka küsimusi. Siim Kallas, palun. Ei saa ju lasta tekkida niisugust olukorda, kus selline oluline eelnõu läheb ilma, et keegi pööraks sellele sisulist tähelepanu. Ja mul on küsimus, et natukene ajaloo kohta, et kust see ühiskontrolli eelnõu, ühiskontrolli loomise idee tuli. Ma saan aru, et see parlamentide vaheline ühiskontrolli töörühm moodustati Bratislavas 2017 ja jätkas entusiastlikult tegutsemist Eesti eesistumise ajal. Ja tema ülesanne on teostada poliitilist järelvalvet Europoli tegevuse üle tema ülesannete täitmisel, sealhulgas Europoli tegevusest füüsiliste isikute põhiõiguste ja vabadustele tulenevate tagajärgede üle. Mul on lihtsalt küsimus, kas on mingisugust indikatsioon, et Europolist on kunagi lähtunud mingi oht füüsiliste isikute põhiõigustele või vabadustele? Aitäh, hea küsija. Et alguses tundus, et läheb sellise mälumängu rütmi, et hakatakse küsima väga täpselt kuupäeva, aga tõesti seletuskirjast hea küsija on lugenud siin õiged tähelepanekud. Meil on olnud esindajad siin pikaaegsed Raivo Aeg ja Kalle Laanet. Ja kindlasti, kui oleks mõni probleem olnud, siis Kalle Laanet oleks selle probleemiga Reformierakonna fraktsiooni toonud ja ma oleksin õiguskomisjonis seda ka arutanud. Aitäh. Jürgen Ligi, palun. Aitäh, härra ettekandja. Kas komisjonis oli ka vihane debatt? No ilmselge, kui seda lugeda seda pealkirja, et see on Eesti suveräänsust rängalt ohustav. Algatus siin on pealkirjas Euroopa Liit ja muud ohtlikud asjad. Et kas te tegelikult saavutasite seal konsensuse või kasutasite lihtsalt jõudu? Aitäh. Ma ei tea, kas on olnud puhas õnn, aga viimasel ajal õiguskomisjonis me teeme otsuseid konsensuslikult. Isegi Reformierakond esmaspäevasel õiguskomisjoni istungil ühe teise eelnõu arutelu juures hääletas meiega ühte moodi, nii et vihast debatti ei ole näinud. Võib-olla on see mingi viimase kuu ajaga on toimunud poliitilise kultuuri areng, aga ma ei oska öelda, et siis sildistamist ja halvasti ütlemist meil õiguskomisjonis viimasel ajal ei ole olnud. Aitäh! Lugupeetud ettekandja, rohkem küsimusi teile ei ole. Nüüd on võimalus fraktsioonidel läbirääkimisteks. Kas on soovi? Fraktsioonidel läbirääkimiste soovi ei ole. Lõpetan läbirääkimised. Eelnõule muudatusettepanekuid ei ole esitatud ja me saame minna lõpphääletuse juurde. Thank you.
Head kolleegid, panen hääletusele õiguskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Liidu õiguskaitsekoostöö ameti tegevust kontrolliva parlamentaarse ühiskontrolli töörühma liikmete nimetamine. Eelnõu 35 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt hääletas 80 Riigikogu liiget, vastu erapooletud ei olnud. Eelnõu on otsusena vastu võetud. Aitäh, lugupeetud kolleegid! Sellega on tänane päevakord ammendatud ja istung lõppenud. Aitäh, kohtumiseni!